fountains. Fountain of purity. Aquafu pure water, collected from pristine mountain stream. Every drop embodies the essence of mountain water. Feel the freshness. Taste the purity. A gift from nature, gathered into a bottle. Aquafu, dehe monadura. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Daudaun ne'e ami iha salaun Universidade Orientál Timor Lorosa'e, UNITAL, hodi transmite ba ita-boot sira kona-ba semináriu nasionál ho tema Konseitu Estadu no Vizaun Estratéjiku ba Dezenvolvimentu Nasionál. Ho oradór xave hanesan líder jerasaun juveníl no atuál Vise-Primeiru-Ministru, Ministru ba Dezenvolvimentu, Ministru ba Dezenvolvimentu Rurál no Ministru Abitasaun Komunitáriu, Assanami Sabino. Iha semináriu ne'e, Assanami sei aprezenta nia perspetiva kona-ba konseitu Estadu no vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Husu ba konvidadu sira, ita hamriik hodi simu ita-nia líder juveníl, Exelénsia Señór Mariano Assanami Sabino, no mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Expedito Loro Dias Ximenes, Magnífiku Reitór UNITAL, Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP nian, mai ita-nia basa liman ba sira hodi simu bainaka espesiál hirak ne'e. Ami-nia respeita ba Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais, Señór Exelénsia Señór Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Ha'u-nia respeita no loron di'ak ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Expedito Loro Dias Ximenes. Ha'u-nia respeita no bondia ba Magnífiku Reitór Universidade UNITAL nian, Señór Claudino Ninas Nabais, PhD. Ha'u-nia respeita no bondia mós ba Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP nian, Señór Noémio Falcão. Ha'u-nia respeita ba pró-reitores, estruturas husi Ajénsia Tatoli, no mós husi UNITAL nian, karus kolegas no distintus konvidadu sira ne'ebé marka prezensa iha semináriu nasionál ho nia tema maka Konseitu Estadu no Vizaun Estratéjiku ba Dezenvolvimentu Nasionál nian. Ha'u-nia loron di'ak no benvindu ba ita-boot sira hotu. Semináriu nasionál ne'e akontese hodi komemora aniversáriu Ajénsia Tatoli IP nian ba dala sia, ne'ebé sei komemora iha loron 27 fulan Jullu tinan 2025. tuir ita-nia tradisaun, atu hametin ita-nia amizade iha tempu ida-ne'e, ha'u sei konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, atu hola fatin iha oin, hamriik iha oin, iha oin. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, atu tara tais ba ita-nia Sua Exelénsia na'in-rua. Ha'u konvida Magnífiku Reitór, no mós Prezidente Ajénsia Tatoli. Tara tais ba ita-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Prezidente Ajénsia Tatoli maka sei tara, tanba ne'e tempu no fatin ha'u entrega. Nune'e mós Magnífiku Reitór, tara tais ba ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ita-nia basa liman dala ida tan ba ita-nia bainaka espesiál na'in-rua ne'e. Husu atu hola fila fatin iha ne'ebé prepara. Molok ita atu hahú ita-nia atividade ba ohin loron nian, hanesan ema sarani katólika, no mós fiar husi relijiaun seluk, ho haraik an husu ita hotu atu halo orasaun. Ba sira ne'ebé relijiaun katólika, bele halo tuir ha'u, no sira ne'ebé relijiaun seluk, reza tuir ita-boot sira-nia fiar. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu. Maromak Aman laran-luak no domin-na'in, ami la haluha agradese ba Ita-Boot ba grasa hotu ne'ebé Ita-Boot sempre haraik mai ami ida-idak, atu nune'e ami hotu bele hetan isin-di'ak nafatin. No oras ne'e daudaun Ita-Boot halibur fali ami hotu iha fatin ida-ne'e, hodi hala'o ami-nia semináriu ba loron ohin nian ho tema maka Konseitu Estadu no Vizaun Estratéjiku ba Dezenvolvimentu Nasionál. Nune'e ami, iha semináriu ne'e ami bele la'o ho di'ak, tuir de'it Ita-Boot nia hakaran. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Hodi Padre. Obrigadu. Tuur fila fali. Tuirmai, sei iha liafuan breves palavras husi Prezidente Konsellu Diretivu Ajénsia Tatoli IP nian, Señór Noémio Falcão. Tempu no fatin ha'u entrega. Bondia ba ita hotu iha fatin ida-ne'e. Ksolok tebes ita hasoru malu, ita-nia sorumutu ida-ne'e, lori kolega sira-nia naran, agradese ba ita-boot sira hotu. Na'i Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Maun Expedito Loro Dias Ximenes, Magnífiku Reitór, Claudino Ninas Nabias, Pró-Reitór sira hotu, dosentes, ha'u-nia vise-prezidente na'in-rua, asesór maluk sira hotu husi Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, kolega editór no jornalista sira hotu, kolega sira iha multimédia, kolega sira hotu média nasionál sira hotu ne'ebé partisipa iha ne'e, kolega sira média husi universidade nian, UNITAL. Ha'u-nia bondia dala ida tan ba ita-boot sira hotu. Ksolok tebes ita-nia kolaborasaun ida-ne'e, UNITAL hamutuk ho Tatoli, ami iha kontaktu iha semana hirak liubá atu kolabora hamutuk atu selebra Semináriu Nasionál ida-ne'e ho tema Konseitu Estadu no Dezenvolvimentu, no Vizaun Estratéjika ba Dezenvolvimentu Nasionál. Ami foti tema ida-ne'e hodi akontese semináriu ida-ne'e atu selebra hanesan mós programa seluk ne'ebé maka Tatoli trasa ba selebrasaun 9 anos Tatoli nia ezisténsia. Ha'u fiar katak kolega sira hotu, ema hotu ne'ebé partisipa iha fatin ida-ne'e, hatene ona Tatoli ne'e hanesan média Estadu ida, ne'ebé iha 2017, liuhusi Konsellu Ministru, deside hanesan institutu públiku ida, média Estadu nian. Entaun, tinan sia nia laran, ami hanoin katak tempu para atu hola papél hanesan média Estadu ne'ebé maka kolabora ho universidade sira hotu. Ami hala'o tiha ona iha primeiru edisaun ba Semináriu Nasionál ho tema hanesan iha Universidade DIT. Ohin ida-ne'e ita hala'o ba segunda vez iha UNITAL. Ami fiar katak kolaborasaun ida-ne'e sei kontinua nafatin. Ba Na'i Reitór, ita-nia kolaborasaun ida-ne'e labele hotu iha ne'e de'it, regulár kada tinan ita bele kontinua nafatin ho tema ne'ebé mak la hanesan. Nia objetivu prinsipál maka atu oinsá mak ita hakbesik ukun-na'in sira ho estudante sira. Tanba iha tempu ida agora importante tebes ho avansu teknolojia sira hotu, atu oinsá maka fanu estudante sira-nia espíritu ba debate iha kampus, debate iha sosiedade, kona-ba saida mak konseitu Estadu, saida maka vizaun estratéjiku sira ba dezenvolvimentu nian. Tanba ne'e dala ida tan ha'u-nia agradese ba Na'i Reitór ho Pro-Reitór sira hotu, ba dosente sira hotu, ba kolega sira hotu ne'ebé maka servisu hamutuk ba realizasaun ida-ne'e. Ha'u-nia agradese, fiar katak alin estudante sira bele aproveita momentu ida-ne'e ho didi'ak, hodi nune'e bele kontinua nafatin ba ita-nia jerasaun ba jerasaun. Ha'u hanoin, ha'u sei la halo intervensaun barak. Ha'u-nia boas-vindas ba konvidadu sira hotu, maluk sira hotu, estudante sira hotu, dosente sira iha fatin ida-ne'e. Ita hotu-hotu orsida sei rona husi Na'i Sekretáriu Estadu ho Vise-Primeiru-Ministru atu hatete buat ruma iha ne'e hanesan bukae ida ba ita hotu. Ha'u aproveita oportunidade ne'e agradese ba ami-nia patrosinadór sira, iha ne'e ha'u temi Aquafood, ho East Timor Trading, ne'ebé maka fó apoiu uitoan ba realizasaun ida-ne'e, ha'u-nia obrigadu barak. Dala ida tan, ita hotu nia hamutuk ida-ne'e akompaña ho di'ak ita-nia oradór prinsipál. Obrigadu barak. Obrigadu barak ba Prezidente Konsellu Diretivu Ajénsia Tatoli nian, Señór Noémio Falcão. Tuirmai, breves palavras husi Magnífiku Reitór UNITAL nian, Señór Claudino Ninas Nabais, PhD, tempu no fatin ha'u entrega. Obrigadu barak ba MC ne'ebé fó tempu mai ha'u. Agradese ba Maromak ba buat hotu-hotu loron ohin nian. Respeitu ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Doutór Expedito Dias, ba Prezidente Ajénsia Tatoli, doutór Noemio, no nia estrutura tomak, ba vise-reitór sira, ba estruturas UNITAL nian, ba estudante sira hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Bondia. Agradese tebes ba Ajénsia Tatoli ne'ebé hili UNITAL hanesan fatin ida atu hala'o serimónia ba sira-nia aniversáriu ba dala sia, no ao mesmo tempo halo semináriu nasionál ida ba konseitu Estadu no dezenvolvimentu planu estratéjiku nian. Ohin ita priviléjiu boot, ita iha oradores prinsipais marka prezensa iha ne'e, Enjeñeiru Assanami Sabino, tuir ajenda, hatete hanesan juvenil, lideransa juvenil ida ne'ebé mai kedas husi jovens, molok jovens hanesan ita-boot sira. Marka prezensa iha ne'e, atu fahe ninia matenek, ninia ideias kona-ba konseitu dezenvolvimentu ne'e. Oradór ida tan, doutór Expedito Dias, ne'ebé sei ko'alia buat balu liga ho komunikasaun sosiais, liga mós ho média sosiais, no mós tan seluk ne'ebé akontese iha ita-nia rai Timor. Entaun, hanesan reitór, em nome de universidade, seja bem-vindo mai UNITAL. Hanesan priviléjiu boot ida, ami espera katak ami-nia oan sira ne'ebé kuaze, ami kalkula ona mais ou menos 300 estudantes ne'ebé mai husi fakuldades oioin, mai husi departamentus oioin, iha ne'e mós iha departamentu komunikasaun sosiál ne'ebé marka prezensa iha ne'e, sira bele rona diretamente husi oradores prinsipais kona-ba sira-ninia hanoin, sira-ninia konseitus ba dezenvolvimentu konseitu Estadu no mós dezenvolvimentu iha ita-nia país ida-ne'e. Ha'u hanoin joven sira hotu-hotu koñese sé mak Enjeñeiru Assanami Sabino, ema ida ne'ebé dedika ninia an tomak. Molok moderadór sei ko'alia, mas ha'u koñese Enjeñeiru Assanami, ke dedika ninia moris tomak desde idade sei ki'ik ba luta de independénsia, ne'e? Quer dizer que hatudu ninia dedikasaun, hatudu ninia vontade tomak ba luta de independénsia ida-ne'e. Entaun, kuandu ita ko'alia kona-ba konseitu Estadu, basa ne'e ita lalika ragu tan ho Enjeñeiru Assanami Sabino ne'e. Entaun, iha ne'e, com certeza que papél universidade nian nakloke. Nakloke ba oradores ne'ebé de'it bele mai iha ne'e, atu fahe sira-nia matenek, ba mós líder istóriku sira mai iha universidade ida-ne'e, atu fahe sira-nia esperiénsia, sira-nia matenek ba ita-nia joven sira, tanba papél universidade ida-ne'e atu eduka. Atu eduka liuhusi atividades akadémikus, com certeza que iha atividades de aulas importante barak, ninia frekuénsias iha sala de aulas barak, mai husi dosente sira ne'ebé diretamente hato'o matéria sira-ne'e ba sira, maibé universidade mós iha responsabilidade oinsá mak atu bele forma ita-nia joven sira-ne'e para atu dezenvolve sira-nia lideransa. Atu dezenvolve sira-nia lideransa, la'ós de'it mai husi klase sira. La'ós de'it mai husi tuir kurríkulu ne'e, maibé iha mós atividades extrakurrikulares, hanesan mós semináriu sira-ne'e, por meio de semináriu sira-ne'e, maka atu bele forma sira-ninia karakter intelektualidade, karakter lideransa ba futuru nian. Tanba se ko'alia kona-ba konseitu Estadu nian, sira-ne'e mós faz parte komponente ida importante iha dezenvolvimentu de Estadu ida agora, no mós dezenvolvimentu Estadu iha futuru mai. Ha'u hanoin ha'u-nia liafuan benvindu maka ne'e de'it, ha'u espera katak ha'u-nia oan sira ne'ebé marka prezensa ne'e, imi bele aproveita tempu ida-ne'e halo didi'ak, rona diretamente husi oradores prinsipais sira, atu bele aumenta imi-nia koñesimentus iha partes balu ne'ebé maka dala ruma teorikamente imi labele hetan husi klase, maibé imi bele hetan mós husi partes fonte sira balu, liuliu ita-nia líder sira ne'ebé ke iha matenek ba iha área ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, ha'u hakarak hato'o, muito obrigado. Ita-nia basa liman ba magnífiku reitór ne'ebé hato'o ona ninia breves palavras. Tuirmai, breves palavras husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Señór Expedito Loro Dias Ximenes. Ha'u-nia respeitu ba Señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiál i Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Ministru Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Ha'u-nia respeitu ba magnífiku reitór, vises-reitores ne'ebé prezentes, señores dosente sira hotu, ha'u-nia kolega prezidente Ajénsia Notisioza Tatoli, ha'u-nia vise-prezidente na'in-rua, kolega jornalista sira, sivitas akadémiku Universidade Orientál, UNITAL, mak ha'u respeitu no hadomi. Bondia. Uluk nanain, mai ita agradese ba Na'i Maromak, tanba ho Na'i nia grasa tomak bele ita halo ita-nia hasoru malu ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e. Iha biban ida-ne'e, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua valoriza no apoiu ba inisiativa ne'ebé kombina entre setór komunikasaun sosiál ho setór edukasaun, espesiál iha mundu akadémiku no jornalizmu. Parseria ida-ne'e hanesan prova katak komunikasaun públiku no instituisaun ensinu superiór sira bele kolabora hamutuk hodi forma ida sólidu tebes iha étika profisionál iha servisu ba interese nasionál. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál fiar katak parseria ida-ne'e presiza ita fortifika liután. Importante atu hadi'a kualidade informasaun, reziste kontra dezinformasaun, hodi insentiva no fó forsa ba iha liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, ne'ebé la sees husi ita-nia responsabilidade. UNITAL hanesan instituisaun akadémiku iha papél estratéjiku no fundamentál iha dezenvolvimentu umanu iha Timor-Leste. Universidade fó kapasitasaun teórika no prátika ba estudante hotu-hotu. Instituisaun akadémiku bele halo estudu no peskiza kona-ba tendénsia sira iha polítika, ekonomia sosiál no kulturál. Rezultadu peskiza bele sai baze no fó alternativa ba polítika-na'in sira atu sai sira-nia opsaun hodi deside nasaun nia futuru. Ita hotu iha misaun komún, ho objetivu eduka, informa no empodera koñesimentu ba povu Timor-Leste. Ha'u fó parabéns ba Tatoli no UNITAL ba inisiativa ne'e. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua disponivel atu suporta programa sira-ne'e, fó kontribuisaun reál ba dezenvolvimentu nasionál. Señór Vise-Primeiru-Ministru, sivitas akadémiku hotu, ita oras ne'e daudaun moris iha avansu teknolojia ne'ebé maka'as tebetebes. Ita moris iha era dijitál. Ita hotu akompaña husi meius komunikasaun sosiál ne'ebé la'o iha ita-nia rain. Ita hotu akompaña iha média sosiál ne'ebé ho plataforma oioin ne'ebé iha. Ita dala barak hanoin katak médias konvensionais de'it mak sai informadór, sai edukadór, no fó divertimentu ba iha públiku. Ho avansu teknolojia ida-ne'e, ita hotu-hotu, sira ne'ebé iha telefone Android, oras ne'e daudaun ita hotu sai produtór ba informasaun. Diferensa mak ne'e, médias konvensionais, hanesan televizaun, rádiu, jornál, sira-nia prosesu fó sai informasaun ba públiku liuhusi prosesu edisaun. Maibé, bainhira ita uza ita-nia plataforma rasik, ne'e ita halo informasaun ne'ebé dala barak hamosu dezinformasaun, fake news, no mós hoax. I oinsá maka ita bele evita ida-ne'e? Dala barak tanba ita-nia informasaun ne'ebé fó sai husi ita-nia produsaun rasik, husi ita-nia telefone, mosu dezentendimentu iha públiku. Avansu teknolojia ida-ne'e lori benefísiu ba ita, maibé mós lori risku ba ita. Benefísiu saida? Benefísiu liuliu alin estudante sira bele aprende husi avansu teknolojia ida-ne'e, bele hetan matéria ne'ebé bele ajuda ba imi-nia matéria eskola iha universidade. Maibé nia risku mak ne'e, bainhira ita uza média sosiál ladún tuir regras, tuir étika ho morál ne'ebé ita iha, dala barak kria dezentendimentu iha públiku. Tanba ne'e, hanesan membru governu ne'ebé tau matan ba iha informasaun iha Timor-Leste, ha'u husu ba joven sira, ba kolegas universitáriu sira, atu uza média sosiál tuir étika no morál ne'ebé ita iha. Se ita uza sala, maka bele fó impaktu ladún di'ak ba ita-nia moris, no mós ba ita-nia sosiedade. Tanba ne'e maka semináriu ida-ne'e fó mós nia valór akresentadu ba ita, atu bele komprende di'ak liután oinsá estratéjia no konseitu Estadu nian ba iha vizaun estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Ita hotu akompaña iha governasaun nonu governu konstitusionál, ho lideransa Komandante Kay Rala Xanana Gusmão. Ita hotu haree objetivu prinsipál, oinsá bele fó moris ba iha ita-nia povu. I com certeza, iha fulan Jullu nia laran ida-ne'e, nonu governu tama ona iha segundu anu, tinan rua. Iha progresu balun, progresu balun ne'ebé la'o ona. Mas mós sei iha dezafiu. Tanba ne'e, hanesan sivitas akadémiku, jovens, futuru nasaun nian, prepara an atu bele sai líder ba futuru, ba hodi bele fó susesu ba iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun. Obrigadu barak, dala ida tan ba señór Magnífiku Reitór, tanba bele fó mós oportunidade atu bele nonu governu, liuhusi seu vise-ministru, vise-primeiru-ministru, atu bele fó nia hanoin estratéjiku Estadu nian ba iha dezenvolvimentu nasionál. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu barak ba hotu-hotu nia atensaun. Exelénsia, antes atu kontinua, husu Exelénsia halo hela abertura ba ita-nia semináriu nasionál iha Babadook, iha Ambau nia sorin. Ho grasa Maromak nian, ho ita hotu ne'ebé iha ne'e, fó lisensa ba ha'u atu bele halo abertura ofisiál ba ita-nia semináriu nasionál ne'e. Dala ida tan, obrigadu barak ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Loro Dias Ximenes. Tuirmai ita tama iha ajenda ida importante liu ba ohin loron nian, maka ita sei akompaña ita-nia semináriu ho oradór prinsipál husi ita-nia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Exelénsia Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, Antes ne'e, ha'u konvida moderadora, Señora Sansa, atu hola fatin iha oin, nune'e bele modera hela ita-nia sesaun ida-ne'e ho di'ak liután. Tempu no fatin ha'u entrega ba moderadora. Muito obrigada pela ocasião. Excelentíssimo Sua Excelência, Segundo Vice-Primeiro-Ministro, Senhor Engenheiro Mariano Assanami Sabino, sejas bem-vindo. O meu respeito é para Sua Excelência Secretária de Estado de Comunicação Social. O meu respeito para Presidente Conselho Diretivo Agência Tatoli. O meu respeito é para a estrutura reitoral da UNITAL. O meu respeito para caros, caras, distintos convidados que estão cá. Bom dia a todos. Deixa-me apresentar, sou Sansa, que hoje vai servirá como moderadora neste evento. Elogio a presença de Deus Todo-Poderoso, por sua graça e presente, podemos reunir aqui no Seminário Nacional com o tema Conceito do Estado e Visão Estratégico para o Desenvolvimento Nacional. Em seguida, apresento o nosso orador extraordinário esta manhã. Vamos ver o perfil do orador e, ao mesmo tempo, filme curto sobre aniversário da Agência Tatoli. Mariano Assanami Sabino Lopes moris iha postu administrativu Luro, munisípiu Lautém, iha loron 1 fulan Abríl tinan 1971. Nia frekuenta nia estudu iha eskola primária iha Pairara, postu administrativu Lautém. Iha tinan 1991, nia hahú estudu iha Universidade Brawijaya iha Malang, Java Timur, Indonézia. Iha ne'ebá, nia envolve an iha organizasaun RENETIL, Ikatan Mahasiswa dan Pelajar Timor Timur IMPETU, Asosiasaun Estudante Indonézia Timor-Leste sira seluk. Ho kapasidade mobilizadór no totalidade entre tinan 1995 to'o tinan 1998, Assanami sempre hetan fiar husi RENETIL no grupu organizasaun rezisténsia sira hodi lidera asaun boot sira ho risku aas iha Indonézia, hodi ezije direitu autodeterminasaun no ukun rasik an ba Timor-Leste. Entre asaun barak ne'ebé nia lidera, asaun ida maka okupasaun ba Embaixada Rúsia iha Jakarta tinan 1995, okupasaun ba Embaixada Áustria tinan 1997, no asaun iha Ministériu Negósiu Estranjeiru Repúblika Indonézia tinan 1998. Iha asaun ida ikus ne'e, Assanami lestiya ninia diploma nu'udar enjeñeiru, hanesan jestu luta ho prinsípiu katak laiha títulu duké laiha pátria. Iha tinan 1999, Assanami hetan nomeasaun husi Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense, CNRT, nia hanesan responsavel Departamentu Mobilizasaun iha Komisaun Planeamentu Koordenasaun ba kampaña hodi mobiliza povu ba iha referendu hodi hili ukun rasik an. Bainhira referendu iha loron 10 fulan Juñu tinan 2001, Assanami hamutuk ho saudozu Fernando Lasama de Araújo ho nia kompañeiru luta sira seluk harii Partidu Demokrátiku. Atualmente Assanami nu'udar prezidente Partidu Demokrátiku. Iha tinan 2007, Assanami sai prezidente ba Aliansa Maioria Parlamentár, AMP, ne'ebé forma kuatru governu konstitusionál, ho membru aliansa sira mak CNRT, PD, ASDT no PSD. Iha kuatru no kintu governu konstitusionál, Assanami asume pasta nu'udar Ministru Agrikultura no Peska. Iha sétimu governu konstitusionál, Assanami asume pasta nu'udar Ministru Estadu no Rekursu Minerál, 2018 to'o 2023, nu'udar deputadu iha Parlamentu Nasionál. Daudaun ne'e Mariano Assanami Sabino asume kargu nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, hodi kontinua dezeña planu estratéjiku sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Parabéns ba Tatoli ne'ebé maka selebra ninia aniversáriu ba tinan sia. Iha tinan sia nia ezisténsia, Tatoli nu'udar ajénsia Estadu nian ne'ebé maka fó notísia, fahe notísia, mós ao mesmo tempo halo koordenasaun ba média nasionál. Média hanesan mós lalehan ba ema hotu-hotu. Para ita bele leno ita-nia an, leno ita-nia servisu, ita-nia an, iha média ne'ebé maka nakloke. Média mós nu'udar klamar ba demokrasia. Média tenke sai fatin ne'ebé luta rasio-sinu ne'e ezisténsia. Katak demokrasia presiza rasio-sinu, rasionaliza ideia no hanoin. Tanba demokrasia fó opsaun oioin. I demokrasia tenke fó dalan iha diskusaun, iha debate. Ne'ebé média mak sai instrumentu para debate ne'e la'o, diskusaun ne'e la'o. Média sai fatin para luta rasio-sinu ne'e eziste. Teza, antiteza, sinteza ne'e bele mosu polítika. Tanba ne'e, iha tinan sia nia laran, Tatoli nia ezisténsia nu'udar ajénsia Estadu, halo ona nia devér, halo ona nia obrigasaun, halo ona nia papél importante. Apresia ba imi hotu ne'ebé mak hahú harii i ohin sei mantein, i sira ne'ebé ke foun mai tan para atu bele fó kontinuidade. Parabéns ba imi hotu, tanba imi-nia papél ne'e importante tebetebes iha prosesu konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun, iha prosesu construção da paz e construção da caráter. Ba Ajénsia Tatoli ne'ebé tinan ida-ne'e halo ninia selebrasaun ba dala sia ba sira-ninia ezisténsia iha Timor Lorosa'e. Nu'udar universidade, institutu superiór ida, agradese mós ba kobertura lubuk ida ne'ebé maka halo iha UNITAL, no disemina informasoens lubuk ida ne'ebé liga ba atividades akadémikus iha UNITAL ida-ne'e. Muito obrigado e parabéns ba Ajénsia Tatoli. Bem, para não perder mais tempo, com respeito, convido o orador principal, Sua Excelência, segundo Vice-Primeiro-Ministro, Senhor Engenheiro Mariano Assanami Sabino, toma o seu lugar. Bem, em seguida, eu vou dar oportunidade para o orador, vai apresentar. Tempo é dado. Obrigadu. Primeiru, ita hotu agradese ba Maromak tanba fó grasa Maromak nian, fó biban ba ita hotu bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu, ba Prezidente Tatoli i parabéns ba membru Tatoli hotu-hotu estrutura, vise-prezidente ho nia estrutura tomak. Ba magnífiku reitór, apresia, obrigadu tanba bele organiza, vise sira, sivitas akadémiku sira hotu, ba ha'u-nia alin sira, ha'u-nia oan sira, estudante hotu-hotu, apresia, ba média hotu-hotu ne'ebé ke ne'e. Iya, ha'u hanoin, semináriu ida-ne'e importante tebes, maske ho selebrasaun ou aniversáriu ba Tatoli nian, ita sira fó tema ida ne'ebé ke importante tebes ba ita hotu. I ne'e la'ós matéria foun tanba ha'u hatene imi hotu aprende, estuda barak ona, maibé mai ita ho diskusaun aberta nakloke para ita bele halo kle'an liután ita-nia prosesu ne'e. Antes ko'alia kona-ba konseitu Estadu, hanoin ha'u ko'alia uluk kona-ba konstrusaun haat ne'ebé ke importante, mai kedan husi rezisténsia. Ida maka construção da paz, agora daudaun ha'u la'o hela iha ba eskola sekundária, universidade, ko'alia kona-ba ida-ne'e, para sensibiliza i hotu-hotu bele apar, aposta ba ita-nia konstrusaun ida-ne'e. Ne'ebé construção da paz, ita hahú kedan iha tempu rezisténsia. Ne'ebé maka ita wainhira transforma husi CRRN mai CNRM, CNRM mai, antes iha CNRM duni, ita hamosu planu da paz. Iha momentu ida nakukun, iha momentu ida ne'ebé ema lakohi diálogu ho ita, ema lakohi rekoñese ita-nia prosesu rezisténsia, maske ONU rasik halo rezolusaun lubuk ida, rekoñese ba ita-nia ezisténsia luta. Maibé, nasaun barak taka matan. Entaun, ita hamosu planu da paz ida. Maske planu da paz nia konteúdu ladún, Indonézia ladún simu, ladún la'o, maibé mundu internasionál apresia i konsege duni halo diálogu oioin ne'ebé ke mosu mai. I iha internu ita-nian rasik mós ita hamosu diálogu entre timoroan sira. I mosu mós rekonsiliasaun primeiru, rekonsiliasaun Dare primeiru, Dare segundu, antes ita tama ba referendu. Entaun, atu dehan katak construção da paz ne'e fundamentu tebes, tanba ne'e obrigasaun ida, devér ida importante tebes, responsabilidade importante tebes ba jerasaun ba jerasaun. Katak depois funu naruk ita defende estabilidade, ita defende direitus umanus, ita defende dignidade umana, ita defende oinsá ema ho ema tenke dezenvolve ho loos nu'udar ema. Ida-ne'e hotu maka ita hatuur iha construção da paz. Ho ida-ne'e maka to'o ikus ita bele iha mós nu'udar pioneiru ba harii G7+. G7+ nu'udar nasaun sira ne'ebé maka iha konflitu, sira la konsege rezolve sira-nia konflitu iha uma laran, i mós konflitu entre nasaun, ne'e maka ita tau dehan adeus konflitu, bem-vindo dezenvolvimentu, nu'udar konseitu ida ne'ebé maka dezenvolve iha G7+. I ita mantein ho construção da paz, ita halo rekonsiliasaun la'ós ho timoroan, maibé mós ho Indonézia, ho militár sira. Tanba ninia prinsípiu fundamentu importante maka oinsá maka ita bele salva, ita bele garante jerasaun ba jerasaun ninia kontinuasaun ba oin. Ho ita-nia fronteira terrestre, fronteira tasi, ne'ebé ke liga direta ho liuliu ho Indonézia, ho Austrália, maibé terrestre ne'e ho liuliu ho Indonézia. Tanba ne'e maka construção da paz, mais ou menus nia konkluzaun hanesan ne'e. Ita tama ba konstrusaun Estadu. I konstrusaun Estadu maka ohin matéria ida ne'ebé importante, ita ko'alia kona-ba konseitu ba Estadu. Ita-nia konstrusaun Estadu mai kedan ho mensajen ne'ebé ke klaru, wainhira ita-nia lutadór sira, erói sira, iha palásiu nia oin, sira proklama ita-nia nasaun nu'udar Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Hanesan imi hotu aprende, estuda, sistema republikanu ne'e, liuliu promove husi Roma, Itália, husi parte ne'e, ita haree sistema rejime demokrátiku, nia halai liu fali husi gregu, mak mai, i ho expert oioin ne'ebé maka ko'alia kona-ba sistema ida-ne'e. I republikanu nakfilak sai hanesan formatu Estadu. iha Estadu monárkiku, Estadu republikanu. I demokrátiku sai tiha rejime ba ukun nian, ba sistema governasaun. Ne'ebé maka ita haree katak iha sistema, rejime demokrátiku ka, rejime totalitáriu ka, rejime sentralístiku ka, ne'e sistema sira ne'ebé liuliu ba konteúdu ukun ne'e. Agora, ho repúblika, ita-nia nasaun ne'ebé ke ho repúblika, katak ita-nia Estadu ida harii ho povu mak sai sentru. Estadu harii ba povu i Estadu ida ne'ebé maka povu mak na'in. Entaun, bainhira kuandu ita ko'alia Estadu ida, primeiru, nia tenke povu, nia tenke hetan lejitimasaun internasionál, nia tenke iha soberanu, nia tenke territóriu ne'ebé ke klaru. Uluk ita proklama tiha, ita-nia territóriu klaru. Maibé tanba kolonializa, ne'ebé ita-nia territóriu rasik mós, ema sei, i tempu kuandu invade, ita-nia rekoñesimentu internasionál mak ita seidauk hetan, iha momentu ne'ebá. Entaun, iha de'it nasaun sira ne'ebé maka solidáriu ho ita. Hanesan Mosambike, nia deklara kedan. Hanesan mós Angola, nasaun sira CPLP, kuaze ke deklara, rekoñese ba ita-nia independénsia iha momentu kedan. Mosambike maka lidera primeiru. I até Mosambike, Angola, ne'e trata ona ita-nia ministru sira iha momentu ne'ebá, hanesan Rogério Lobato, ministru Mari Alkatiri, ou ministru negósiu estranjeiru, hanesan prezidente Ramos Horta agora. Tratamentu ne'e hanesan ministru i sira maka fó duni pasaporte diplomátiku para sira bele la'o. Ne'e Mosambike mak fasilita i Angola. Ne'ebé, maibé rai barak la rekoñese. Liuliu Amérika, Austrália, rai lubuk ida, ne'ebé maka la rekoñese. Maske nune'e, nasaun ida ne'ebé ke konsistente para defende nafatin katak ita iha direitu, ita nu'udar nasaun ida ne'ebé ke membru ONU nian, de Konsellu Seguransa de permanente, maka Xina. Entaun, ita la ko'alia ba kotuk, maibé atu bele ita atu hatene katak iha momentu ne'ebá ita seidauk sai Estadu ne'e tanba la iha rekoñesimentu internasionál. Entaun, iha dia 20 de maio 2002, maka ita hetan rekoñesimentu internasionál, ne'e maka ita-nia independénsia ne'e la'o kleur, ita-nia proklamasaun ita proklama ona, maibé rekoñesimentu internasionál foin maka iha dia 20 de maio, ne'e maka ita bolu dehan restaurasaun independente. Entaun, fila fali ba konseitu Estadu, i husi Estadu ita harii ai-riin sira ne'ebé ke importante. I iha Konstituisaun hakerek, iha ne'ebá klaru, ita opta semi-prezidensialista. Semi-prezidensialista, semi-parlamentár ne'e kuaze ke mais ou menus atu hanesan, maibé depende adere liu ba ne'ebé. Kuandu semi-parlamentár ne'e adere maka'as liu ba parlamentár maka'as liu. Hanesan Austrália, hanesan Malázia ho sira seluk. I ita semi-prezidensialista atu hanesan ho Portugal, nia la hanesan ho España, tanba Fransa, prezidente ne'e nia iha autoridade liu i nia mós lidera Konsellu Ministru. Maibé ita ho Portugal, ho rai balu ne'ebé ke opta semi-prezidensialista lae. Iha xefe governu, iha xefe Estadu. I tanba ne'e mak ita pilár haat ne'ebé mak ita hatuur iha ne'ebá. Konstrusaun Estadu. Ida maka ezekutivu, maka governu, lejizlativu mak primeiru hanesan baze, i ne'e halibur reprezentativu povu iha ne'ebá, lejizlativu, i ezekutivu, ho judikativu, tribunál, maibé mós ho prezidensiál. Iha fatin lubuk ida pilár tolu de'it, prezidensiál nia mós parte husi ezekutivu. Hanesan Indonézia, nia hanesan Prezidente da Repúblika, i mós nia xefe Estadu, no mós xefe governu. Ita la iha xefe governu, primeiru-ministru, xefe Estadu maka Prezidente da Repúblika. Entaun, saida maka ita-nia konseitu loloos ba iha, ba Estadu? Ita-nia konseitu, ne'e maka ita konseitu ne'e nasaun republikanu, ita tenke tau iha prinsipál mak bem-estar do povo, envolvimentu nu'udar povu, nu'udar sentru ba dezenvolvimentu, i nia mós nu'udar autór ba dezenvolvimentu. I ita promove direitus umanus, promove igualdade, inkluzaun sosiál, nakloke, i la iha ema ida iha kotuk, iha prosesu dezenvolvimentu, no mós prosesu demokratizasaun. I husi estrutura haat ne'ebé ke ita forma, hamosu infraestrutura sira ne'ebé ke halo kompleta. Ida maka hanesan PNTL, F-FDTL, PDHJ, KAK, Funsaun Públika, ne'e infraestrutura sira ne'ebé ke atu halo kompleta, operasionaliza instituisaun haat, ai-riin haat ne'e importante. Prosesu ida ne'ebé ke ita harii, ita harii tiha, ita konsolida. Ita konsolida instituisaun sira-ne'e. Agora daudaun iha faze konsolidasaun. I ita hametin instituisaun sira-ne'e. Bainhira para instituisaun sira-ne'e bele útil, bele refleta duni vizaun Estadu. Tanba ita-nia problema mak depois de ita ukun an, ita la konsege sobu estrutura iha kraik para atu adere an ba republikanu. Ita estrutura iha kraik antigu ne'ebé ke ita harii, hanesan liurai, hanesan estrutura suku, aldeia, ita mantein ho suku aldeia hotu kedas. Tempu Indonézia mós suku aldeia, tempu ita ukun an mós suku aldeia. Ita la konsege sobu republikanu ne'ebé maka ita forma loloos, ita bele halakon suku aldeia, ita bele hamosu sidade, sidade, sidade. Sidade ho baze oioin, para ema hotu transforma an ba povu republikanu. Lae, ita bele halo eleisaun iha xefe suku sira, mas xefe suku, liurai nia oan sira mak kandidatu ona, povu nia oan dehan nia kandidatu ne'e orsida ne'e moras. Nia manán tiha, nia maka la kuidadu an, moras tiha, nia dehan tanba nia ba kandidatu an fali ba kontra fali ninia na'i-ulun liurai nia fatin ne'e mak nia moras tiha fali. Ne'ebé ita ne'e importante tebes ba estudante sira, ba joven jerasaun foun para atu bele fó kontinuidade ba ita-nia sistema ne'e tenke metin iha kraik. Tanba ne'e maka dala ruma ita-nia debate, diskusaun sira-ne'e seidauk iha fatin ne'ebé ke própriu, tanba ho arrogánsia ida ne'ebé maka hanoin katak matenek ne'e monopóliu ema balu de'it. Ou ema balu ne'ebé ke sai líder ona, nia lakohi para ema kritika ona. Ne'e labele. Líder demokrátiku ne'e ida ne'ebé ke simu. Loroloron ne'e tenke simu krítika. Loroloron ne'e tenke kontrola. Tanba ukun ne'e povu nian. Bainhira ó kaer ukun povu nian, ema tenke kontrola. Ema tenke presta ba ó-nia be servisu ne'e, ó tenke presta ba média, ba públiku, para ema bele tuir nafatin. Entaun, i depois de Konstituisaun iha, liuliu husi konstrusaun Estadu, Konstituisaun ne'e iha, ita hatuur ita-nia vizaun ne'e ba iha Planu Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé ke ita hakerek iha 2002. Lidera duni husi Maun Xanana, iha ukun Fretilin nian. Iha governasaun Fretilin nian. Entaun, iha ne'ebá ita hatuur Planu Dezenvolvimentu Nasionál. I depois, bainhira ukun iha kuatru governu konstitusionál, ita hahú fila fali haree. Haree fila fali Planu Dezenvolvimentu Nasionál ne'e. Oinsá Planu Dezenvolvimentu Nasionál ne'e di'ak ona ka lae, loos ona ka lae, para ita bele haree, iha ne'e maka ita hamosu fali Planu Estratéjiku. Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ne'e ita tau kedan ona prioridade primeiru. Prioridade primeiru maka ema. Entaun, ita tau kapitál sosiál, kapitál umanu. Iha ne'ebá ita fó prioridade ba edukasaun, prioridade ba saúde, prioridade ba dezenvolvimentu sosiál, ba koezaun sosiál, ba kultura, ba identidade, buat hotu ne'ebé mak liga ba dezenvolvimentu sosiál. Ita tau prioridade iha ne'ebá. Tanba ita hatene, husi aspetu rua fundamentu ba ita-nia nasaun. Ida maka forma ita-nia ema, joven sira, jerasaun foun, para atu bele fó kontinuidade ba nasaun, ho matenek, ho kualidade, ho expert oioin. I ida seluk, saúde, maka bele kuidadu para ida ne'ebé ke ho útil, ho vida naruk ne'e, ne'e ho matenek. Entaun, ida matenek ne'e tenke ho vida naruk. Ne'ebé saúde importante tebetebes, iha aspetu ida-ne'e. I ida seluk, maka ita tau pilár segundu, maka ita dehan pilár dezenvolvimentu ekonomia. Ita hatene, ita-nia ekonomia, ita tau pilár tolu importante nu'udar fundamentu. Ida maka pilár agrikultura, ida maka turizmu, i ida maka rekursus naturais ou minerais ou petróleu. I agora daudaun ita lidera husi petróleu, tanba ita-nia osan ne'e sei dependente husi petróleu. Ne'ebé, Hotu-hotu ita sei dependente ba petróleu, maske ita hatene ita-nia Bayu-Undan la'ós dehan mina la iha. Mina sei iha, mas la to'o ona iha merkadu mundiál. Merkadu ida-ne'e ho operasionál hotu, ho selu ema, kuandu mina ne'e dezenvolve, nia ladún fó ona folin, keuntungan ba kompañia ne'ebé mak iha, i tanba kompañia tenke selu mós taxa. Entaun, ida-ne'e mak ita taka, i depois ita kitan, ne'ebé mak ita ke'e, mós, ne'e mós ladún iha mina, maibé ho merkadu mundiál, nia ladún fó keuntungan di'ak. Entaun ne'e mós ita taka hela. Maibé iha mina-matan seluk mós ita agora daudaun ita haree hela. Haree hela para dezenvolve fila fali. Maibé mós iha Greater Sunrise maka nu'udar alvu prinsipál ne'ebé maka ita lobi ona ho Austrália tanba ita presiza ho ko'alia depois de delimitasaun fronteira ita-nian loos ona, nia maioria ita-nian ona, kuaze ke totál ita-nian. Maibé sei iha uitoan ne'ebé ke ema nian. Iha prosesu tékniku ne'e kuandu nia mós ke'e, ita mós ke'e, bele husi kraik ne'e supa fali ita-nia mina ne'e ba sorin. Ida-ne'e mak dala ruma ema barak dehan ita-nian ona nusá mak la'ós fó totalidade ba ita. Maibé ne'e tékniku sira mak sei esplika oinsá. Maibé tanba ita tenke presiza negosia, tanba mina, ita bele haree mina iha Suai mosu, iha rai-mar. Maibé, kuandu ita haree ita-nia dadus ne'e, mina boot liu fali, la'ós iha Suai, iha fali Lolotoe. Iha parte Lolotoe ne'e, ita iha basia hira kedas ne'ebé ke to'o iha fronteira ne'e. Ne'ebé dala ruma to'o iha kraik ne'ebá, bele ninia baze bele husi leten mai. Mas ida-ne'e tékniku jeolojia sira mak sei esplika. Mas atu dehan katak pilár ida tolu ne'e, ita foin funsiona di'ak, ho pilár ida ne'ebé maka pilár mina-rai ne'e mak sei lidera ita. Mas, ita labele dependente ba mina-rai. Tanba ne'e maka ita presiza ko'alia, debate, diskute, ita-nia planu kona-ba diversifika ekonomia. Para iha setór seluk. Ita husi 1.3, sepertiga persen husi ita-nia osan ne'e, ita konsege investe iha osan seluk. I investe ne'ebé maka foin daudauk ne'e fila ona kuaze ke 8 bilhões, ne'e mai duni husi diversifika ona. Maibé la'ós diversifika rai-laran, ita investe iha fali osan seluk. Ne'ebé maka iha Ministra Emília nia tempu, i konsege ida-ne'e fó osan ba ita. Entaun, ita mós dependente ba ida-ne'e. Maibé diversifikasaun iha indústria, iha setór seluk-seluk, ne'e mantein importante. I ita mós konsentra nafatin, ema mak tenke sai sentru ba dezenvolvimentu. I ema mak tenke sai sentru para ekonomia ne'e la'o ba oin, iha diversifikasaun. Tanba ita bele haree, Israel rai ki'ik ida, maibé nia bele domina, kontrola, tanba nia ema. Sira iha de'it bee-lihun boot ida ne'ebé maka fornese ba agrikultura, fornese ba floresta, sira dezenvolve maka'as tanba ema. Ita bele haree, Singapura sai husi Malaysia, nia sai la'ós tanba nia maka luta ba hakarak ukun an, lae. Malaysia la presiza nia, tanba nia bee de'it mós la iha. Illa ida maran. Maibé, ida-ne'e pontu fraku ida-ne'e mak sai fali pontu potensiál. Konsentrasaun hodi fali Malaysia ba oin. Sai financial hub, sai transporte, komunikasaun, ne'ebé ke nia pusat ne'e sai tiha fali sentru ba aviaun, sentru ba, i sira dezenvolve área ne'e maka'as tebes, até sira taka rai, uluk sira sosa bee, agora sira destila rasik bee iha Singapura. Ita kuandu bá, hanesan ai-laran tuan ida, illa ne'e hanesan nasaun ne'e boot la halimar. Afinál, nasaun ne'e ki'ik hela. Ne'e tanba ema. Tanba ne'e maka dezde ita ukun an, ita hatene ona katak estratéjiku ne'e iha ema. Maske nune'e, ita hatene katak orsida pilár tuirmai, ha'u sei ko'alia infraestrutura, ita-nia osan barak liu sei bá ne'ebá. Entaun, kontinua iha pilár tolu ne'ebé ke importante, maka infraestrutura. Infraestrutura ne'ebé maka ita mós tau hela iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál. Infraestrutura báziku sira, hanesan estrada, bee moos, eletrisidade, telekomunikasaun, ne'e baze fundamentu para atu bele aselera ita-nia setór produtivu sira seluk. Entaun, iha infraestrutura mós ita tau iha ne'ebá. I hametin institusionál, ne'e importante. Ita kria instituisaun, mas ita presiza hametin, ita presiza konsolida. Polísia tenke funsiona hanesan polísia. Tribunál tenke funsiona hanesan fatin ba hakotu lia-loos nian. Ita hatene prosesu ne'e la'o hela, prosesu la'o hela. Imi barak hatene, partisipa, barak mak ita seidauk simu. I funsaun públiku tenke mais efisiente, efikás ona. Maibé ida-ne'e mós seidauk másimu, sei la'o hela. Reforma la'o tuir nafatin, hadi'a nafatin, hadi'a nafatin para bele efisiente. I liuliu, kuandu ita bá sukat ida-ne'e ona, liuliu haree ba etos servisu, etos kerja. Ema nia oinsá maka ema bele hala'o ninia funsaun, ninia servisu ne'e bele di'ak liután. Entaun, husi de Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, maka foin daudaun, ita mós lansa ona planu investimentu estratéjiku. Ne'e katak planu sira ne'ebé investimentu estratéjiku, ne'ebé ke MPE maka lidera ida-ne'e para atu tau, i mós iha ninia okos ne'e, ita komesa ordena ona territoriál, ordenamentu territoriál. Devia ne'e tarde uitoan. Devia ne'e tenke lalais liu. Porque planu estratéjiku tenke hotu ona, ita tenke planu territoriál ne'e ona. Territoriál katak ida ne'ebé floresta, ida ne'ebé agrikultura, ida ne'ebé setór oioin, tenke mantein ona. Ita iha hektare tomak ne'e 1.2 milhões hektare. Husi 1.2 milhões hectares ne'e, 800 mil hectares ne'e foho ho ai-laran. I 400 mil hectares ne'e maka ita bá iha hela fatin natar ho to'os sira tetuk, to'os barak iha foho, maibé iha tetuk. Ita bele dehan rai tetuk. Ne'e 400 mil hectares. Husi 400 mil hectares ba área be agrikultura, kuaze ke metade husi ida-ne'e mak ba área agrikultura. Entaun, ordenamentu territóriu ne'e importante tanba ita ilere. Ita labele halo fali estrada ida i depois kontinua, kuandu ne'e monu halo fali tan iha fatin seluk. Ita estraga ona biodiversidade iha fatin ida-ne'e. Entaun, depois planu ordenamentu ne'e hotu, maka ita iha planu anuál sira ne'ebé ke tinan 5-5 para atu bele aprezenta kada governasaun troka malu. Maibé ita-nia matadalan prinsipál maka Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030. Ne'ebé 2030 ita presiza review fali, haree fila fali para mantein ho planu ne'ebé ke estratéjiku. Ha'u ko'alia uitoan ho kona-ba rekursu, ohin kapitál rekursu umanus ne'e liuliu kona-ba joven. Joven ne'e papél importante tebes. Ne'ebé maka ita esforsu, ita hakaas an para atu hadi'a nafatin liuliu iha edukasaun ho ensinu superiór. Iha ensinu superiór, maske iha universidade lubuk ida, iha privadu, maibé ho Primeiru-Ministru ninia hakarak rasik, nia rasik iha planu bainhira iha KRO 2004 nian, 2024, nia tau duni osan para atu bele koloka apoiu ba universidade privadu sira. Ho 5 milhões ne'ebé ke ne'ebá. I ensinu superiór, nia husu nafatin ensinu superiór para atu tau matan ba mós ensinu superiór sira privadu, universidade sira, ho institutu sira. Ne'e importante. Tanba maske ita la haree de'it iha governu nian, ida maka UNTL, ida maka Institutu Politékniku Betano, i agora daudaun ita planu para atu haree tan institutu lubuk ida ne'ebé ke ita harii, i inklui Kafé Ermera ne'ebé maka tanba privadu, maibé sira labele ona dezenvolve la'o ba oin, sira entrega ba fali governu. Agora daudaun iha prosesu para atu haree, atu tau, atu dezeña, se nia transforma mai karik mós, nia institutu ida ne'ebé ke atu haree liu ba kafé loos de'it. Oinsá dezenvolve kafé, tanba kafé mós ita-nia produtu andalan ida, produtu prinsipál ida, bainhira ita haruka ba liur. Ha'u ko'alia jerál nakloke boot uitoan, i depois bainhira iha perguntas maka ita esplika detalle buat balu ne'ebé maka ita hato'o. Maibé atu fila fali ba joven nu'udar pilár fundamentu. Ita-nia nasaun muda, rai ida-ne'e muda, hanesan ohin reitór ko'alia, mai husi joven sira. Ita bele haree katak luta iha ai-laran komesa hetan dezafiu boot tebetebes. Kuandu dezafiu boot ne'e baze, kuandu baze de apoiu rahun. I konsolida fila fali, bainhira Prezidente Nicolau Lobato mate. Maibé konsolida fali ho maun Xanana. I maun Xanana konta kedan tenke la'o ho joven sira. Tanba ne'e maka bainhira reforsa fali FALINTIL, iha levantamentu sira ne'ebé ke mai iha 81, 82, iha Kraras, iha iha Me'e-Hara, kuandu sira halai sa'e fali ba leten, joven sira. Joven sira ne'ebé ke balu sei SMP hela, balu SMA, maibé barak SMP, sira halai. Ho mós balu joven ne'ebé mak iha ona hansip iha Kraras, iha fatin lubuk ida, inklui agora ita-nia komandante F-FDTL agora. Sira lubuk ida, maka halai sees fali ba ai-laran, reforsa fali FALINTIL ne'ebá. Mas ho ida-ne'e de'it mós la to'o. Tanba ne'e maka mosu fali rede klandestina, ne'ebé ke organiza joven sira. Ho rede klandestina, ita iha frente diplomátika, frente armada. Ho rede klandestina mós la to'o, ita frente diplomátika ne'e antes kedan sai, maibé reforsa tan ho joven sira. Bainhira 94, kuandu ita tama ba Embaixada Amérika, iha ne'e lubuk ida kuaze ke sai hotu ba liur. Sai hotu ba liur, reforsa diplomasia iha liur. Hahú loke diplomasia iha Inglaterra, diplomasia iha Europa, iha Olanda, iha fatin lubuk ida, ne'ebé ke joven sira. I iha Indonézia kontinua ho komponente importante tolu ba iha Indonézia. Indonezizasaun de konflitu, internasionalizasaun de konflitu, izola rapidamente joven sira husi kultura javanés, kultura kolonialés. Entaun, atu dehan katak ne'e hanesan referénsia ida de'it. Papél joven ne'e signifikativu tebes. Papél joven ne'e poténsia tebes, importante tebes. Tanba ne'e maka nu'udar joven, imi tenke esforsu, hakaas an. Entaun, desde, husi prosesu konstrusaun ne'e, konstrusaun rua mak ha'u seidauk ko'alia, ida mak konstrusaun nasaun, ho konstrusaun Estadu. Konstrusaun karakter. Konstrusaun nasaun ne'e luan liután husi konstrusaun Estadu. Ita presiza reforsa setór privadu, NGO sira, ita-nia prinsípiu, ita-nia estilus moris, ita-nia valores, buat oioin ne'ebé mak ita iha. Tanba ila ne'e ida de'it, ila ida maka lorosa'e, ida mak loromonu. Ne'ebé loromonu ne'e la'ós Maliana mak loromonu, lae. Loromonu ne'e maka NTT ne'e, Kupang. Lorosa'e ne'e maka husi kedan Suai, Covalima, mai iha Bobonaro, ne'e lorosa'e hotu kedan. Tanba ne'e mak bolu Timor-Leste. Maibé ita kuandu lorosa'e ita dehan ne'e, iha ne'ebá loromonu, iha ne'e lorosa'e maka Baucau, Viqueque ho Lospalos mak lorosa'e. La loos ida, ita hotu ne'e lorosa'e. Loromonu ne'e maka iha ne'ebá. Tanba ila ida, iha konstrusaun nasaun importante para reforsa ita-nia valores ne'e tanba hanesan. TB barak ema rekoñese iha tiha sorin. Ne'ebé TB balu ne'e ema nian, ita maka TB de'it. Ida ne'ebé ke UNESCO rekoñese mak ita-nia tais ne'e. Tanba ne'e maka apresia ba UNITAL tanba, magnífiku reitór, obrigadu tanba ho hatais ne'ebé ke ohin simu ami, di'ak tebetebes. I ita-nia tais ne'e maka akui ona iha UNESCO. Tanba ne'e mak konstrusaun nasaun ne'e sei nakloke. Iha buat balu ne'ebé ke ita presiza kompleta. Dala ruma ita dehan hanesan ne'e, folklores, ne'e dansa ida folklores ka. Ne'e portugés nian, iha valores portugés nian barak. Tanba sá mak nia iha tama iha konstrusaun nasaun ita-nian? Língua portugés, ita opta. Tanba portugés ho Olanda mak fó marka ita diferente. Ita Timor-Leste, Timor Barat ne'e sai tiha Indonézia nian. I piór liután Portugal ne'e ka lakohi funu duni, lakohi tiru malu. Ida Flores ne'ebé ke rai boot ita-nian ne'e, troka tiha fali ho Maubara. Postu ki'ikoan ida. Maibé sira troka tiha. Tanba iha fatin ida ne'ebá, uluk Olanda maka ne'ebá. Maibé tanba sira parseiru, sira lakohi funu, sira troka tiha de'it. Ne'e maka foin daudauk ita halibur komunidade portugés sira ne'ebé ke fatin-fatin iha Jakarta, iha Malaka, iha fatin lubuk ida, ita halibur iha ne'e. Tanba úniku ita maka nasaun independente ne'ebé kolonializa portugés ne'e, ita maka nasaun independente. Mesak. Restu ne'e la iha. Hanesan iha parte ASEAN nian. Tanba ne'e mak ita halibur fali ne'e. Ne'e importante iha konstrusaun Estadu. Ne'ebé dala ruma hanesan ne'e, oh, ida-ne'e uluk Indonézia nian, Indonézia mak hodi mai, ita ukun-an, ita loloos hodi fila ona. Maibé se ita opta ona, estilus moris ita-nian ne'e iha ona, maka nia parte ona husi ita-nia nasaun. La'ós dehan ita kultura Maubere de'it ida mai husi tradisionál, la iha. Kultura ne'e dinámiku. Ita-nia konstrusaun nasaun ne'e dinámiku. Atu bele reforsa ita iha parte ida-ne'e. Agora, ikusliu maka konstrusaun karakter ne'e importante tebes. Ita bele matenek, mas karakter baruk-teen, labele ba oin. Ita bele hatene buat barak, mas arrogante, katak ita mesak mak hatene, ita la koopera, ó la'ós lideransa di'ak. Lideransa di'ak agora la'ós nune'e kakutak matenek, ó hatene buat hotu-hotu, lae. Lideransa di'ak agora, ó matenek natoon, mas ó iha kapasidade mobiliza, ó iha rekoñesimentu ema seluk, ó bele kaer ema para iha koletividade, para ema hotu bele la'o ba oin. Entaun, ita bele dehan katak karakter ne'e mai husi ne'ebé? Karakter mai husi duni ita-nia asuwa'in sira. Ita-nia asuwa'in sira ne'ebé maka kesi kabun, hahán la iha, mas sira mantein nafatin gerrilleiru. I gerrilla ne'e importante, fundamentu katak ita-nia funu sei eziste. La'ós klandestina de'it. Klandestina reforsa, diplomasia reforsa, mas gerrilleiru mak mai hotu, ita-nia funu mós remata ona. Hanesan Malukas merdeka, hanesan Papua merdeka, ne'e uluk gerrilleiru la iha tiha. Entaun, kuaze ke la iha tiha. Sira diplomasia, tanba sira halai hotu ba liur, halo diplomasia Olanda. Mas sira labele iha buat ida. Tanba ezisténsia rai-laran la iha. Ita-nia sorte maka gerrilleiru ne'e nafatin, i mai reforsa iha klandestina. Entaun, saida mak fundamentu para ita bele haree, para ita bele transforma sai karakter ita-nian? Dixiplina. Iha klandestina, ó la dixiplina, ó la on time, bapa bele kaer ó. Ó mai tarde, bapa tuir ó, mai kaer hotu ema ne'ebé ke tuir enkontru. Tanba ó tarde. Entaun, on time, dixiplina. Haka'as an, esforsu, i tenke konsistente, i ba komitmentu ne'ebé ke iha. Ita uluk ita-nia palavra de orden ne'e mak ida-ne'e. Pátria ou morte. Ne'e objetivu prinsipál. Ou ita-nia rai, ou ita mate. Ou ita ukun an, ou ita mate. Derivadu husi ida-ne'e maka resistir para vencer. Ita reziste para atu manán. Imi ne'ebé ke edukasaun, imi ne'ebé ke eskola, imi tenke reziste, aprende, estuda. La iha razaun ida dehan, ne'e susar, ne'e difikuldade tebes, ou ne'e araska. Ha'u dehan, epa, portugés susar, inglés susar. La iha ida ke susar. Bainhira ó konsistente, bainhira ó reziste para vencer. Ita-nia funu kuaze ke ema hanoin ita la iha tiha ona, lakon tiha ona. Iha entrevista ida, bainhira Nederland entrevista ha'u iha tempu ne'ebá, sira dehan hanesan ne'e: povu Timor-Leste ne'e ki'ik hanesan forsa Indonézia. Ninia jumlah ne'e, kuantidade ne'e hanesan. Entaun halo nusá mak imi iha esperansa bele ukun an? Estratéjia ne'e oinsá? Entaun, iha momentu ne'ebá ha'u labele esplika estratéjia, mas ha'u esplika de'it hanesan ne'e. Luta ba ukun an ne'e hanesan fiar ida, keyakinan ida, hanesan mós relijiaun. Tanba ne'e maka ami moris mós ami luta ba ukun an. Ami mate mós, ami-nia klamar ne'e sei luta nafatin ba ukun an. Ne'e mak dehan isin Maubere, klamar Maubere ne'e. Entaun, iha momentu ne'ebá kedan, momentu ne'ebá kedan ami transforma isin Maubere, klamar Maubere ne'e, halo forsa para demonstrasaun. Tanba ita dehan fiar katak, agora ó tiru mate ha'u mós, ha'u-nia klamar sei luta nafatin ba ukun an. Ne'ebé mate ha'u la ta'uk tanba esperansa moris fila fali, iha klamar mós sei luta nafatin. Maske faktus ne'e ita la hatene, ita bá mate ne'e ita-nia klamar luta duni ka lae. Maibé ne'e liafuan ne'ebé ke sadik ita, liafuan ne'ebé ke orienta ita, liafuan ne'ebé ke reforsa ita. I ita kuandu resistir para vencer, liafuan ne'e taka ho a luta kontinua. FALINTIL hotu-hotu kuandu tiru mate, sira soe kilat ba oin, ba ninia kolega para luta kontinua, i nia bele mate. Ne'e katak ne'e esperansa ida, luta nafatin. Entaun, saida mak importante ne'ebé ke tenke forma ita-nia karakter? Ita tenke lutadór nafatin, ita tenke asuwa'in nafatin. Asuwa'in ho lutadór mak esforsu para aprende, esforsu para estuda, esforsu para servisu, esforsu para haka'as an. I ne'e tenke sai ita-nia karakter. Ita haree, bele haree katak Xina nia karakter ne'e bisnis. Iha ne'ebé de'it nia buka osan. Ne'ebé nia mate ka moris nia buka osan. Nia mai loke uluk warung ki'ikoan ida, la kleur nia loke restaurante ona. Nia mai fa'an sate uitoan, la kleur nia loke restaurante ona. Nia mai loke loja ki'ikoan, la kleur loja ne'e andar ona, maske besi de'it maka andar, nia lalais, ó hadeer mai andar tiha ona. I la kleur Dili laran, Xina domina tiha. Tanba saida? Tanba ita-nia karakter bisnis ne'e fraku. Ita fasilita ona uluk iha governasaun, kuatru governu konstitusionál. Ita fó ho projetu pakote referendu. Momentu atu besik referendu, ita loke pakote referendu. Ne'e balu tender, balu fó de'it, fó de'it, fó de'it, fó de'it. Para ema hotu-hotu iha osan. Ita-nia problema, ema iha tiha osan, tanba la'ós karakter businessman, la'ós pengusaha, maibé oportunidade, entaun sira halo kompañia, bá kaer projetu sira. Projetu sira hotu tiha, hola Hummer, hola kareta didi'ak, hola uma iha Denpasar, hola uma fali fatin seluk, ho hanoin katak ninia oan sei bá eskola iha ne'ebá. Ne'ebé, depois, osan la iha, Hummer mós fa'an tiha, kareta mós fa'an tiha, uma mós nia fa'an tiha. Mai halo uma andár. Uma andár la vale buat ida ba ó ne'ebé emprezáriu. Loloos ne'e ó investe ona iha setór ne'ebé ke ó kaer. Ne'e tanba saida? Tanba ita la preparadu ba sai businessman. I ida-ne'e maka dezafiu mós ba kompañia privadu, la'ós CCTI, agora daudaun sira dezenvolve para ita bele iha, ne'e forma ne'e tanba husi karakter. Se intelektuál ida ne'ebé ke aprende nafatin, la presiza universidade hotu. Nein to'o universidade nia matenek tiha ona, hatudu tiha ona ninia bibit ne'e, ninia keunggulan. Ne'ebé la'ós dehan ó la hatudu ó-nia diploma katak ha'u ne'e cum laude ka, ha'u-nia valór ne'e hanesan ne'e. Ha'u uluk ne'e atu basic de'it ona. Ha'u basic de'it ona. I depois, ha'u lakohi tama ona. Mas i depois, ha'u-nia dosen di'ak ida dehan, duké ó halo peskiza naruk, i depois ó bá demonstrasaun, ó-nia peskiza husik ne'e, i depois ema mai dehan. Tanba ha'u iha tama ba Rúsia, ha'u halo skripsi hela. I depois ha'u tama Rúsia, ha'u mai fali, ha'u atu aprezenta skripsi, militár sira intervein tiha dehan, nia iha liur ne'e halo nusá mak nia bele skripsi. Mas ha'u haruka ha'u-nia kolega ida. Maka nia halo, foti dadus ne'e nafatin. Ha'u halo penelitian iha akar gada, ne'e pembusukan iha akar ne'e, i ne'e Fusarium oxysporum ninia, nia mak halo. Entaun halo penelitian ba ida-ne'e. Mas i depois tanba prontu, momentu ne'e kansela tiha, ha'u lakohi tama tiha. Mas i depois ha'u bá fali Áustria, ema mai hakilar iha liur mak ne'e. Oh, nia dehan atu de'it ona, nia la tama kuliah ona, nia de'it ona, de'it ona, dada fali mai tanba frustradu be mai halo demonstrasaun. Entaun, ha'u fila dehan lae, ha'u halo hotu tiha ha'u-nia diploma ne'e. Entaun, bá peskiza de'it iha uza fali akar cengke, cengke ninia tahan ne'e para mengendalikan Fusarium oxysporum ne'e duni. I ne'e halo de'it iha laboratóriu, ne'ebé halo hotu. Ida-ne'e hanesan konta de'it katak esforsu ne'e tenke sai karakter ida. Haka'as an tenke sai karakter ida. I estuda, aprende, tenke esforsu maka'as. I debate ho diskusaun, ne'e tenke nakloke. Debate, mas la'ós agora balu debator, balu matenek loos debate, mas gosta loos ko'alia liafuan aat ne'e. Lamedor, oke, tempu ka atu hotu ona. Ya, ko'alia fali liafuan hanesan ne'e, lamedor, liafuan sira ne'ebé ke aat de'it. Ne'e liafuan violéntiku ne'e. Ne'e la'ós demokrátiku, la'ós líder demokrátiku, la'ós debator. Gosta trata ema, gosta ko'alia aat. Líder sira ne'ebé ke gosta hotar ema iha palku leten, ko'alia aat ema palku leten, ko'alia dehan ema na'ok-teen, ema korruptór. Ó atu manán hetan votus husi ida-ne'e, la'ós votus kualidade. Tanba buat balu loos, la'ós ó maka jaga be sé mak korrupsaun ka la korrupsaun, ne'e Tribunál de Kontas iha, tribunál iha, KAK iha. Para atu haree ida-ne'e, ó-nia servisu la'ós ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha konstrusaun nia karakter ne'e, nia xave mak ne'e. Se ita haree buat hotu-hotu ne'e kapás, di'ak, ita iha multipartai, ita iha multipartidu, ita iha multiorganizasaun, ita iha arte marsiais diferente. Mas ita ne'e maun-alin, nusá mak ita tenke oho malu? Se oho malu, baku malu, odi malu, vinga malu ne'e, ne'e frutu kolonialista ida. Ne'ebé mak ita-nia lutadór sira lakohi, sosa ho 300 mil pessoas, maka ita hetan liberdade ne'e. Ita hetan demokrasia. Tanba sá mak ita ho ita hahalok ema maubere, kulit maubere, maibé hahalok kolonialista fali. Hahalok imperialista fali. Hahalok fasista ho promotór fali. Entaun, se ita nega, mas ita la nega nia valores. Entaun, ita mós nega ita-nia erói sira. Tanba ita-nia erói sira la hakoi iha rate, la hakoi iha semitériu. Ita-nia erói sira hakoi iha Jardim de Heróis. Tanba sá mak hakoi iha Jardim de Heróis? Tanba nia jardín, nia moris, nia iha valór, nia iha frutu. Frutu mak imi. Imi ne'ebé ke banate tuir. Wainhira, iha segunda-feira, la hatene, iha ne'e imi dada insarda bandeira ka lae. Maibé bainhira ó insarda bandeira, ó kanta inu nasionál, ó-nia liman tau iha ne'e. Tanba saida mak ó-nia liman tau iha ne'e? Tanba ó-nia isin hotu-hotu ne'e bele deskansa. Mas ó-nia fuan ne'e la deskansa ida. Tanba kuandu ó-nia fuan kalan toba, ó mate ona. Nia mós dukur tiha, ó mate ona. Nia la dukur ida. Nia putar nafatin ó-nia raan para ó-nia moris hela. Entaun, bainhira ó tau liman iha ne'e, ó halo kompromisu de onra ba ó-nia rai, ba ó-nia estadu, ba ó-nia nasaun. Katak ó timoroan, ó maubere-oan, ó sempre prontu para estuda, aprende, eduka an, i aprende ba malu, lidera malu, i koletividade rekoñese ida seluk, para i depois la'o ba oin. Entaun, wainhira ó haree di'ak, ó-nia kakutak ne'e saudavel. Kakutak ida saudavel, ema barak matenek ho gere mundu, mas sira bá ho bom atom, ho kilat oioin, para sira bá oho ema. Ita lae, ita ne'e promove ema. Ita ne'e dignifika umanu. Tanba ne'e maka Amu Papa mai vizita ida dehan, joven sira tenke barullu, kontente, hamnasa, festa hamutuk, bá reza, bá igreja, kanta. La'ós joven sira bá baku malu, bá estraga. Entaun, i Amu Papa nia mensajen importante mak ne'e. Povu ida-ne'e furak, murak, ne'e mensajen ba líder sira, ba Prezidente da Repúblika, ba Primeiru-Ministru. I nia mós dehan, Timor tenke kontente tanba labarik barak. Labarik barak ne'e futuru naruk. Futuru ne'e sei di'ak tanba iha labarik barak. Tanba iha rai barak, labarik la iha ona. Iha rai barak, joven barak la iha ona. Ita bele haree iha Japaun, iha Koreia, iha fatin barak. Universidade sira taka, tanba ema la eskola ona. Ema menus ona. Tanba ema balu hola malu, iha oan ida, balu hola malu sein oan. Entaun, rua mate hotu, oan ida mós la iha. Ne'ebé, fila fali ba karakter, konstrusaun karakter ne'e fundamentu ida importante. Universidade atu di'ak ka lae, uma ne'e atu di'ak ka lae, kadeira ne'e atu oinsá, mas infraestrutura la'ós garantia. Ne'e support system ida de'it, support system. Tanba ne'e mendukung para ó bele aprende di'ak, ó bele estuda di'ak. Teknolojia, dijitalizasaun, ne'e para apoiu. Maibé, ó atu matenek ne'e husi ó-nia esforsu. Tanba liuhusi IT, liuhusi teknolojia, liuhusi Google, ó bele aprende buat barak. Maibé se ó uza telefone bá de'it Facebook, bá de'it, bá TikTok de'it, entaun susar. Dadeer-saan, seidauk reza tan, hadeer mai, haree uluk mak TikTok. Entaun susar para ó bá oin. Mas se ó aprende ne'ebá, ó estuda ne'ebá, ó haree Israel oinsá mak la'o ba oin, ó haree Singapura oinsá, oinsá maka Irán uluk fraku, agora nia mós forte ona. Uluk nia funu de'it la'ós ho Israel, ho de'it Irak de'it. Irak de'it mós nia la mampu ida, ami sei ki'ik. Mas agora nia konsege. Sorte be Amérika hatún tiha Irak, ne'e mak nia domina tiha fali ne'ebá. Ne'ebé, ita bele husi telefone, ita bele aprende buat barak. Entaun, karakter ne'e importante tebes. Entaun, ha'u hanoin ha'u termina hanesan ne'e. Diskusaun ne'e tanba primeira vez, ha'u labele ko'alia por detalle ida, maibé ha'u nakloke de'it hanesan ne'e, para imi hotu-hotu. Ohin ha'u dehan katak se ó haree di'ak, ó hanoin di'ak. Kakutak ne'ebé ke di'ak, sei iha planu ne'ebé ke di'ak. Planu ne'ebé ke di'ak rezulta ba benefisiáriu povu ne'ebé ke moris di'ak. Se ó kakutak la di'ak, kakutak la saudavel, ó-nia kakutak laran maka trata ema, odi ema, vinga ema. Ó mai ukun, ó la'ós haree ukun ne'e la'o ba oin, mas ó haree de'it fali ukun liubá ne'e la di'ak maka ne'ebé. Para ema tama kadeia lalais ne'e ó kontente ona. Ema moras lalais ne'e ó stroke ona lalais ema ne'e ó kontente ona. Ne'e ó moras. Ó moras, la'ós ó líder saudavel ida. Líder ne'ebé ke moras. I dala ruma palku leten nia tebe, nia kanta, mas trata ema. Ko'alia aat ema. I aat liután joven sira mós hamriik tebe ho nia. Kontente, hamnasa, ho trata ema. Ne'e la saudavel. Ne'e la'ós sosiedade saudavel. I ne'e la'ós karakter sosiedade ne'ebé erói sira mehi. Vizaun Estadu ne'ebé ke erói sira mehi. Formasaun vizaun Estadu ba sosiedade ne'e sivilizasaun. Sosiedade ne'ebé ke demokrátiku, sosiedade ne'ebé ke pás, sosiedade ne'ebé ke damai. Dame mai husi ita-nia fuan, mai husi ita-nia laran, rekoñese malu katak ita maun-alin. Se funu mak ita fahe malu mós ita dehan, liu ona, agora ita tenke hamutuk ba oin, tanba atu garante, atu salva jerasaun foun ne'ebé mak la'o ba oin, ne'ebé ke bele livre la'o iha Atambua, Kupang, livre ba Bali, ba Denpasar, ba ne'ebé de'it. Ne'e ita halo rekonsiliasaun, ita ho ita maka kria fali inimigu. Tanba de'it ita tama arte marsiais diferente. Arte marsiais diferente, ne'e arte ida, ita kontente. Agora daudaun governu regula hela, organiza hela, para arte marsiais hotu-hotu, ba bela diri hotu-hotu, karate ka, kempo ka, tinju, iha palku. Palku para hatudu nia forsa ne'ebá. Hotu tiha palku ne'e hemu kafé hamutuk, kontente, barullu, ba kanta, ba fatin festa ne'e, ba dansa. Festa ne'e atu dansa, festa, la'ós ba subu fali ema nia festa. Ou krime fali ne'ebá. Entaun, ne'e maka ita tenke forma, muda ita-nia hanoin, fasil hela. La ho osan para ita muda ita-nia hanoin. La ho osan para ita ho mai ho kakutak ne'ebé saudavel. Kakutak kompetitivu. Tanba ita tama, no outubru ita tama ASEAN. Ita nu'udar autór ba funda ba G7 Plus. Ita mós membru CPLP. Agora ita mós tama komérsiu mundiál. Ne'e kompetisaun. Se ó la preparadu, nasaun labele ba oin. Se ó la preparadu, dignidade nasaun ne'e iha ó-nia kabaas, mas ó la mampu hodi nasaun ne'e ba oin. Tempu ida, Ramos Horta sei la iha, tempu ida, maun Xanana sei la iha, tempu ida, boboot ne'e la iha, ami sira sei la iha hotu. Maibé, sei mosu Horta barbarak, sei mosu Xanana, Kay Rala barbarak, sei mosu Mari barbarak, sei mosu Lú-Olo barak, sei mosu Lere, sei mosu Taur, ne'ebé ke barbarak. Imi hotu mak tenke iha koletividade. Partidu ketak-ketak ne'e frutu demokrasia. La'ós partidu ketak-ketak para odi malu. Ó-nia kolega ne'e husik nia partidu ketak para diskute ho ó para ó-nia kakutak ne'e kro'at. Ó-nia kakutak ne'e kadi nafatin. Se ó-nia kolega mai gaba de'it ó, mai tane de'it ó, maka ó-nia kakutak la funsiona. Tanba nia importante nia paga ó, nia, ó hakarak nia paga ó, ó gaba de'it nia, ó ne'e feto barak gosta ó, ó ne'e ema di'ak, ó ne'e la, ó ne'e, ó joven nafatin. Mas para atu fó han ó, la'ós debate, la'ós diskusaun. Tanba ne'e, ba joven sira, joven mane sira. Haree feto hotu-hotu ne'e bonita. Nia bele isin boot ida, ó haree husi kotuk ne'e, nia la'o ne'e hanesan dansa. Ne'ebé labele dehan bokur, kapás, ó-nia isin boot iha. Ida ne'ebé ke krekas ó labele haree dehan, nusá mak ó krekas maran hanesan ne'e. Ó dehan, ó lansin ne'e importante. Ema barak hatún kabun ne'e, ho hemu ai-moruk, olahraga, loroloron kole mós kabun la tun ida. Kabun sa'e tan mak iha tanba olahraga uitoan nia han barak liu. Se ó ida ne'ebé ke aas ó dehan, aas alturas kapás. Badak ó dehan, hai badak kapás loos ne'e. Nia halai mós, halai dehan hanesan tuuk mas ó haree halai kapás. Halai maka'as. Se ita mai ho pensamentu hanesan ne'e, la iha loron ida para ó hatama fali, odi vinga ne'e ó-nia laran. Labele haluha, rekonsiliasaun ita halo ne'e, tanba ita livre, la'ós fizikamente, atu livre ita-nia fuan, ita-nia laran, katak ita la iha odi, la iha vinga. Buat rezultadu mak ukun rasik an, i husu ukun rasik an tenke proteje labarik sira, joven sira, para sira livre, ba iha ne'ebé de'it, livre ho di'ak. Ida-ne'e maka imi-nia avó foti desizaun katak tenke rekonsilia ho Indonézia, ho militár Indonézia. Ida-ne'e mak ita halo. I ho rai barbarak ne'ebé ke uluk apoiu militár Indonézia okupa ita-nia rai. La'ós ita la odi, la'ós ita la hirus, mas ita tenke halo livre ita-nia fuan, para fuan ne'e livre para ita bele poténsia para atu dezenvolve. Entaun, maka ne'e, obrigadu, parabéns ba Tatoli, ba semináriu ida-ne'e. Deskulpa, ha'u la ko'alia sistemátiku, ha'u ko'alia jerál para imi hotu-hotu saida, loke. Tempu ruma, ita bele tópiku ne'ebé ke espesífiku, ha'u bele ko'alia. I buat ne'ebé ke ha'u ko'alia ne'e nakloke para halo debate. La'ós loos hotu. Nakloke para debate. Tanba ho debate de'it maka ita bele sinkroniza, ita bele dinamiza ideia ne'e ho situasaun atuál. Agora ho IT, ho teknolojia oioin. Se ita la domina, ita sei ketinggalan. Maibé, nasaun ida-ne'e atu kompete ho seluk, depende iha imi-nia kabaas. Imi jerasaun foun ne'ebé ke la'o ba oin. Obrigadu. Na sessão de apresentação foi terminar. Na seguinte sequência, sessão de perguntas e respostas. Eu acho que todo mundo vai perguntar. A pergunta é curta, sólida e clara. Eu vou dar a oportunidade para seis pessoas vão perguntar. Tempo é dado. Apresenta o vosso nome. A pergunta é claro, sólida e curta, não é? Di'ak, molok atu husu ha'u-nia perguntas, ba dahuluk ha'u-nia parabéns ba, Di'ak, molok atu husu ha'u-nia perguntas, ba dahuluk ha'u-nia parabéns ba Tatoli Agency, ne'ebé maka halo ona nia aniversáriu ba dala sia, i ha'u-nia respeita mós ba Vise-Primeiru-Ministru, no mós ba reitór, ho korpus dosente sira hotu ne'ebé maka iha ne'e. Bondia ba ita hotu. Di'ak, iha ne'e ha'u-nia perguntas. Objetivu prinsipál husi vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál iha Timor-Leste ne'e maka saida? Depois, prioridade estratéjiku sira saida maka Estadu tau iha dezenvolvimentu hanesan edukasaun, agrikultura, infraestrutura no saúde? Vizaun ne'e fó importánsia ba sustentabilidade ambientál ka lae? Estadu nia responsabilidade legál no morál ba povu nia direitus maka saida? Obrigada. Deskulpa, ha'u-nia naran kompletu, Sofina da Cruz Soares, ha'u husi Fakuldade Edukasaun, Departamentu Língua Portugeza. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade. Atan ha'u naran kompletu Jonaldo Manuel Casimiro Silva, atu hato'o hela ha'u-nia perguntas. Di'ak, iha kontestu pró-konflitu hanesan Timor-Leste, oinsá mak kontestu Estadu evolui husi ideia teoria ba prátika governasaun nian? Segundu, oinsá mak teoria konstitusionál kona-ba rolu Estadu nian bele sustenta implementasaun efetivu vizaun estratéjika dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste nian? Nu'udar juventude, oinsá ita bele akompaña no avalia implementasaun vizaun estratéjia dezenvolvimentu nasionál iha prátika? Ikusliu, hanesan ohin iha semináriu hahú, aman oradór hatete katak povu mak na'in ba Estadu. Katak husi povu mak harii Estadu. Tanba saida maka na realidade akontese, na realidade ita haree ita-nia nasaun Timor-Leste povu nafatin halerik? Será que ita dehan povu mak na'in ba Estadu? Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé mak fó mai ha'u, no ha'u iha perguntas. Ha'u nu'udar estudante, di'ak, ha'u mak naran Dame Anjo Bavida, Fakuldade Saúde, Departamentu Análize Klínika Laboratóriu. Di'ak, ha'u nu'udar Fakuldade Saúde, perguntas ida-ne'e boot tebes mai ha'u. Oinsá mak vizaun estratéjika nasionál fó prioridade ba setór saúde iha ita-nia nasaun RTL ida-ne'e? Di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia perguntas. Sin. Di'ak, i obrigadu ba biban. I dahuluk ha'u-nia parabéns ba Média Tatoli ne'ebé mak ohin loron aniversáriu. I ha'u-nia bondia ba oradór, i no mós ba partisipante sira hotu. Bondia ba ita hotu. Di'ak, i ha'u-nia naran kompletu Celso dos Santos Gusmão, husi Fakuldade Siénsia da Edukasaun. I hanesan ohin na'in oradór aprezenta katak joven mak sai autór ba iha dezenvolvimentu. Maibé na realidade ohin loron ita haree, joven barak mak sai dezempregu i taxa malnutrisaun ne'e komesa aas. Tanba ne'e maka, ida-ne'e maka joven, ida-ne'e mak sai autór ba dezenvolvimentu ba futuru ninian ka oinsá? I segundu, ko'alia kona-ba asuntu edukasaun. Na realidade ohin loron, edukasaun ne'e sai hanesan fatin ida ne'ebé maka sai hanesan banku hodi akumula lukru. Maibé la liberta ema, ema nia kapasidade, ema nia koñesimentu. Ó iha osan, ó bele tula grau lisensiatura, grau mestradu ne'e barbarak, maibé ó-nia kapasidade ne'e la tulun ona ó. Di'ak, i ha'u-nia perguntas mak ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u mak ho naran kompletu Octavio Aquino, husi Fakuldade Enjeñaria, Departamentu Eletrónika. Ha'u-nia perguntas mak ne'e. Hanesan ohin ita-nia aman oradór hatete, atu dezenvolvimentu la'o ho di'ak, tenke joven mós esforsu, hodi nune'e dezenvolvimentu la'o ho furak. Maibé realidade ohin loron, joven barak mak esforsu duni sira-nia estudu liuhusi eskola akadémiku. Maibé sira bá fali halo to'os halo natar, fó fali, no joven barak maka bá fali buka servisu iha rai-liur, no sira sai atan bá fali ema nasaun viziñu sira. No joven barak mak ne'e, sira esforsu duni sira-nia estudu iha eskola akadémiku. Mas sira halimar de'it, joven barak mak halimar de'it. Oinsá ho konseitu Estadu nia hanoin atu haree netik ba ita-nia joven sira ne'ebé mak sira esforsu duni durante ne'e ho sira-nia estudu liuhusi akadémiku, maibé sira bá fali buka servisu iha ema nia rain no sira halerik, sira hakilar iha ema nia rain tanba sira-nia ekonomia ne'ebé la sufisiente iha ita-nia rai. Hodi bá buka moris iha, buka servisu iha ema nia rai. Oinsá ho konseitu Estadu nia hanoin ruma atu haree netik ita-nia joven sira lai. Ha'u-nia perguntas mak ne'e. I obrigadu. Bem, antes atu husu perguntas, primeiru la haluha ha'u-nia respeitu ba Vise-Primeiru-Ministru, ba Aman Magnífiku Reitór, ba dosente sira no mós maluk partisipantes, bom dia a todos. Di'ak, ha'u naran kompletu Zeliana Gracia, husi Fakuldade Siénsias Sosiais e Polítikas, Departamentu Administrasaun Públika. Iha ne'e ha'u iha perguntas rua. Primeiru, oinsá mak governu Timor-Leste bele dezenvolve planu estratéjiku ne'ebé inkluzivu no partisipativa, hodi asegura partisipasaun ativa husi komunidade lokál, setór privadu, no organizasaun sivíl sira iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Segundu, sá mak governu bele aumenta oportunidade servisu ba governu no foin-sa'e sira liuhusi planu estratéjiku? Será que ita hatene katak ita-nia nasaun ne'e la haree ba skill no kapasidade, maibé haree liu ba sistema familiarizmu? Obrigada. Di'ak, muito obrigadu ba moderadór, agradese ba espasu. Ha'u diretamente ba pergunta. Di'ak, hanesan ohin ita-nia temátiku ko'alia kona-ba konseitu Estadu ba vizaun estratéjiku i ba dezenvolvimentu nasionál. Hanesan ohin la sala oradór mensiona kona-ba PDN ne'e rasik. PDN ne'e mak atu gia nu'udar vizaun estratéjiku iha Estadu ida-ne'e. Agora ita haree husi vizaun ne'e mak atu atinje objetivu do Estadu artigu 6 Konstituisaun RDTL. Agora hanesan ohin, será que, ha'u-nia pergunta primeiru, será que agora iha 2025 to'o atu besik ona, oinsá mak ita bele ka lae? Será que to'o iha 2038 bele ka, ita bele atinje ka lae? Ne'e primeiru. Segundu, ohin la sala oradór temi kona-ba Xina domina iha Timor-Leste. Agora ha'u-nia pergunta mak ne'e, sé nia problema? Sé mak halo lei, sé mak halo ezekutasaun programa jerál iha Estadu ida-ne'e? Sé nia problema? Será que oinsá ohin povu dehan povu abaruk ka? Sé nia problema? Ne'e primeiru. Segundu, ohin ko'alia kona-ba joven mak sai nu'udar pilár importante. Ha'u hanoin iha momentu ida-ne'e, espasu ida-ne'e, joven la'ós sai pilár importante, mas joven instrumentu atu atinje interese balu i indivíduu ne'e rasik. Agora atu atinje tuir forma Estadu. Agora, se ohin dehan katak ita tenke lidera, ita tenke kaderniza, ita tenke kade kakutak. Agora pergunta mak ne'e, edukasaun ida ohin loron, rezultadu ida oinsá? Biblioteka Nasionál la iha. Malnutrisaun sai, oinsá mak joven nia kakutak atu di'ak, atu investe hodi prepara an iha Estadu ida-ne'e, karik futuru, hanesan ohin dehan katak, karik Estadu labele monu. Oinsá mak nia atu prepara an, será que malnutrisaun sai? Afeta ema nia kakutak ka lae? Ita la haree ida-ne'e, kondisaun setór estratéjiku sira, ita la investe. Oinsá mak ita atu garante ida-ne'e? Agora, terseiru, ha'u rekomenda ba vise-ministru, vise-primeiru-ministru asuntus. Ha'u hanoin iha tempu ona, se ohin karik ita liga ba iha polítika jerál, iha PDN karik, desentralizasaun ohin loron, nia progresu to'o ona iha ne'ebé? Atu nune'e ita bele garante ida objetivu ida ohin dehan katak 2030 ita bele finaliza ka ita bele povu bele moris di'ak, la iha kiak, la iha mukit, iha Estadu ida-ne'e. Maibé ohin loron ita haree, iha kestaun ida seluk mós ohin ko'alia kona-ba planu ordenamentu territoriál. Planu ordenamentu territoriál, ne'e mak ohin la sala rode dehan katak, ne'e mak ita atu organiza sosiedade ida, atu nune'e ita bele investe ba setór agrikultura. Ohin loron setór agrikultura dezenvolve to'o ona iha ne'ebé? Ha'u-nia hanesan ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé moderadora fó mai ha'u. Antes ha'u atu husu perguntas, uluk nanain la haluha ha'u-nia respeitu ba moderadór, vise-ministru, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, no reitór UNITAL, no maluk partisipante sira ne'ebé maka ohin marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia bondia ba ita hotu. Ha'u-nia naran kompletu Aderito Soares, ha'u husi munisípiu Lautém, postu administrativu Luro. Ohin maun nia be aprezentasaun ne'e kapás loos, no ha'u anota buat balun husi aprezentasaun ne'e rasik. Perguntas mak ne'e. Ema mak sai sentru ba iha dezenvolvimentu. Maibé tanbasá, ohin loron, ema sai vítima ba iha dezenvolvimentu ne'e? Ne'e perguntas primeiru. Ida segundu, iha país osidentál ne'ebá, kada turnu, ema másimu 30 pessoas. Maibé iha Timor-Leste, kada turnu mínimu liu 50 pessoas. Másimu liu 70 pessoas ba leten. Oinsá mak ita bele garantia kualidade edukasaun hodi kontribui ba iha dezenvolvimentu ne'e rasik? Mais ou menus ida-ne'e maka ha'u-nia perguntas. Obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Oke. Nia lian hela. Ya, obrigadu. Ha'u hanoin perguntas kapás, furak. I apresia imi-nia dosen, dosen ne'e eis-vise-ministru edukasaun mak hamutuk ho imi ne'e. Ne'ebé, parabéns tanba nia hamutuk ho ne'e. Imi-nia magnífiku reitór ne'e mós espesialista ida de'it, ne'ebé ke ita iha, espesialista ba batar nian. Ne'ebé nia PhD ne'e hasai iha Korea. Ne'ebé dala ruma mai ita reitór, ha'u dala ruma hasoru ne'e depa. Ha'u hanoin ne'e la batar ne'e. Noimutin ne'e halo nusá, agora mai ita ne'e. Ami batar ida ami foin tau naran Noimutin. Uluk tau Nona Mutin, mas ha'u dehan hasai tiha Nona ne'e tanba orsida ita konotasaun la di'ak, tau fali Noimutin de'it. Ya. Tanba imi tau oradór ne'e konvida hanesan VPM, hanesan governu, maibé mós imi tau iha ne'ebá dehan líder juvenil. La'o, ha'u la joven ona, líder juvenil antigu. Agora imi mak tenke joven. Líder ne'e agora tenke líder milenial ona. Ne'ebé joven mas tenke lidera ona. Ne'ebé tanba ne'ebé ha'u sei responde nu'udar maun ida, i nu'udar ida fali nu'udar membru governu ka ou vise-primeiru-ministru. Atu dehan ba nu'udar maun ida, imi-nia esforsu tenke másimu tan. Imi tenke haka'as an tan. Ami uluk mós ema la prepara ami ida. Kuandu ami iha SD, SMP, hanorin militár mak hanorin, nia mean. Ikus mak ami hatene, mean ne'e la to'o SMA ida. Kuandu ensinu sekundáriu remata, ne'e nia kinur. Mas só nia teste fali ba mean, entaun prontu nia tama hanesan mean. Mas lalais de'it nia ba kinur, tanba nia ijazah SMA. Nia ijazah kinur mean ne'e katak nia SMP ida. Ne'ebé, ne'e la'ós ha'u konta para atu justifika governasaun. Tanba ne'e mak ha'u la ko'alia hanesan vise-primeiru-ministru, mak ha'u ko'alia hanesan imi-nia maun lai. Para imi hatene situasaun ida-ne'e, oinsá mak imi mensiasati problema fundamentál mak karakter ne'e duni. Karakter ne'e duni. Ohin ha'u fó ezemplu Xina ne'e la'ós problema regulasaun ka, la'ós Xina bele tama ka labele tama. Ó tama WTO, World Trade Organization ne'e, ó ema sé de'it bele tama mai. Tama ASEAN, ne'e ita-nia nasaun ki'ik ne'e ita hatama ba ASEAN. Nasaun be hira kedan ne'e, livre tama, ita mós bá bisnis iha sira-nia rai, sira mós sei mai bisnis iha ita-nia rai. Loke odamatan. Ne'ebé úniku eziste mak karakter ne'e duni. Ita tenke fight ho sira. Ita tenke esforsu. Se ó la esforsu, ema seluk mai esforsu. Ó iha rai, ó iha bee. Maibé se ó la prodús, ema seluk sai mai prodús. Tanba ne'e maka, dala ruma ita kontente basa liman tanba organizasaun sira-ne'e, mas organizasaun sira-ne'e ne'e fó kritéria, fó prasyarat, fó buat ruma para ita bele tuir. Ne'ebé, atu dehan, primeiru ita tenke apresia, orgullu ba imi-nia maun sira ne'ebé maka balu iha servisu Koreia, Inglaterra, iha Austrália. Sira-nia servisu hatama osan lubuk ida liu tiha ita-nia pendapatan kafé ne'e, uluk kafé boot. Mina-rai tiha kafé, mas agora traballadores maka hatama. Tanba ne'e sira erói, sira fó mai. I sira iha sistema traballu ne'ebé ke iha liur. La'ós hanesan sai fali atan ba ema. La iha. Sistema traballu iha liur ne'e sistema iha hotu estandarizasaun ba servisu. Ó kuandu hamoos ne'e, ó mai, ó servisu hanesan ne'e, ó hamriik hanesan ne'e, hamriik hanesan ne'e, to'o oras remata. Ita-nian ne'e maka hein hela patraun fó orden. Ita-nian ne'e maka diretór tenke fó orden lai, DG tenke fó orden lai, ministru tenke fó orden lai. Mas ema nian la iha sistema i estandarizasaun. Por ezemplu, ita fó iha restaurante. Ida te'in ne'e mós iha estandar ida. Ida ba fase bikan mós iha estandar ida. Ida mai pelayanan ne'e mós iha estandar ida. Ita seidauk to'o iha ne'ebá, maibé iha planu estratéjiku, ninia turunan, ninia derivadu sira-ne'e, ezije para ita to'o iha ne'ebá. Entaun, atu dehan katak, nu'udar membru governu, ha'u sempre be koordena ba saúde, edukasaun, ha'u sempre ezije beibeik para ita tenke hadi'a duni. Edukasaun tenke hadi'a husi infraestrutura, husi melloramentu ensinu, hanorin nian, manorin-na'in sira tenke di'ak liu. Oinsá mak ita selesaun ba manorin-na'in sira ne'ebé ke kualidade. Tanba bele infraestrutura di'ak, bele mestre ne'ebé ke di'ak, profesór ne'ebé ke di'ak. Mas vontade aprende ne'e menus, ne'e difisil nafatin. Imi-nia situasaun ne'ebé maka nu'udar maun ida ha'u bele dehan katak situasaun ne'ebé ke imi hamlaha, imi susar ne'e, la dinámiku duni, diferente duni, maibé la hanesan uluk ami, susar liu. Tanba ó bele, ema bele baku, ema bele kastigu, mas ó hakarak ó lakohi, ó hakarak ó-nia rai independente, ó tenke fighter. Se ita iha ambisaun maka'as para ita hodi rai ne'e para dignu, rai ne'e tenke kompetitivu, rai ne'e tenke avansa, nia tenke sejajar ho, ne'e mak horibainhira ha'u orienta ba ministru sira ha'u-nia okos. Ita labele tama ASEAN para sai inferiór. Ita tenke ASEAN, tenke rezolve ita-nia problema. La'ós pasiente hotu-hotu ba Inglaterra, ba Malázia, ba Indonézia, nafatin ba Singapura, i depois ita la rezolve. Se ita iha ona espesialista ona. Se ita bele halo ospitál di'ak. I haruka espesialista sira mai. I la'ós de'it governu. Tenke mós ho koopera ho privadu. Tanba espesialista balu selu to'o 500 mil fulan ida, tinan ida. Balu to'o 1 milhão tinan ida. Espesialista ne'ebé ke espesiál hatene ona. I nia konta oras para servisu. Nia la'ós mai, ó kuandu korasaun nia haree husi kedan gejala moras to'o mai fali, mai MRI, haree fali, i depois to'o bá la opera, la iha. Nia ne'e mai opera, opera loos de'it. Nia mai oras opera hotu ona, nia hotu tiha ona. Ne'ebé, mas ita tenke tama, para ita depois labele inferiór. Entaun, ita tenke, iha ita-nia ospitál ho edukasaun ne'e gratuitu ba ita-nia povu. Maibé iha universidade privadu ita harii, ensinu ita harii, iha mós eskola internasionál sira ita harii, ita la'o hela, privadu la'o hela. Ne'ebé opsaun, balu iha Estadu, balu bele iha ne'ebá. Agora, ospitál mós ita hakarak ka lakohi, ba oin ita tenke hadi'a hanesan ne'e. Ne'ebé dala ida tan, atu dehan joven ne'e, nia pilár importante, ne'e la iha, ne'e konseitu jerál. I ne'e tenke duni. Prepara ka la prepara, mas joven ne'e mak poténsia para rai ne'e ba oin. Agora, prepara ne'e, ida husi liur, ida husi laran. Ami barak liu uluk ne'e husi laran, la'ós husi liur. Ó tenke debate ho profesór ida, kona-ba nia domina, peskizadór ida, domina Timor, mas ó tenke debate ho nia. Bainhira ha'u debate ho Dino Patti Djalal. Nia debate tiha ona ho maun Ramos Horta. I maun Ramos telefone dehan Lasama. Sé mak atu debate ho Dino? Lasama dehan Assanami mak debate. Ha'u hakarak ko'alia ho Assanami. Nia ko'alia, nia dehan hanesan ne'e. Nia domina problema Timor. Iha nia debate ho maun Ramos Horta iha Inglaterra. I ikus sai fali nia maun Ramos Horta nia kolega. Foin daudauk nia mai vizita i fó maun Ramos Horta fó omenajen ba nia. Entaun, nia husu, ita-boot prontu ka lae atu debate? Ha'u dehan nia matenek, nia estuda, nia aprende, nia hatene ami-nia ita Timor nia problema. Mas ha'u moris iha problema Timor ne'e duni. Ha'u rezultadu husi Timor nia problema mak ha'u sai boot. Ne'ebé ida nia estuda, ida ha'u moris iha laran. Ne'ebé ha'u atu ko'alia ha'u-nia esperiénsia, ha'u-nia empíriku kona-ba susar, kona-ba terus, kona-ba direitu fundamentu Timor nian. Nia aprende teoria mak nia diskute. Ne'ebé maun fiar katak ha'u bele debate ho nia. Nia ezemplu ida de'it katak esforsu husi imi-nia laran tenke maka'as liu. Kompetitivu ne'e tenke maka'as. Saida mak ita la fasilita? Ita fasilita emprezáriu sira. Ita fasilita agora daudaun, ita hakarak kréditu saudavel tenke la'o di'ak. Ita hakarak mós kréditu banku BNCTL tenke fó kréditu. Agora daudaun ita tau dezenvolvimentu rurál tau 50 mil iha aldeia ida. 100 mil, 10 mil to'o 50 mil iha aldeia. Atu fó kréditu, atu la'ós kréditu, kréditu sein funan. Atu fasilita joven sira fila liman. Joven sira sai agrikultór. Joven sira sai pekuária, hakiak. I joven sira iha kraik tanba emprezáriu ne'e bele tenke joven i matenek. La'ós hein para katuas sira la eskola ne'e maka agrikultór lae. Ita tenke tama, tanba lae sira tama. Tama hakiak manu, tama hakiak fahi. Ita bá han fali ninia restaurante, nia mak te'in di'ak tan. Ita hasai osan, ita sai konsumidór, ita la'ós produtór. Entaun, iha parte ida, luta ida-ne'e sei la'o nafatin, la'ós para ona. Libertasaun nasionál ne'e, iha liberta povu, liberta pátria ho povu. Liberta pátria ne'e sei la'o nafatin, presiza nafatin FALINTIL, presiza nafatin asuwa'in. Para luta nafatin, i joven hakarak ka lakohi, ne'e pilár importante tanba, ó bele ka labele mós, todan ne'e nafatin ne'e ó-nia kabaas. Entaun, preparasaun esternál, ne'e maka gedung, ne'e mak mestre, ne'e maka livru, ne'e mak buat oioin ne'ebé Estadu tenke prepara. Mas internál, ne'e ambisaun. Raan ne'ebé ke nakali. Raan ne'ebé ke eroiku. Ema bele hetan osan, barak maka la hatene buka osan. Iha Dili laran de'it. Fa'an jornál, osan. Husi haas, ó hamai hadi'a tiha, halo tiha budu, fa'an fali ida-ne'e, ne'e osan. Husi ida ne'ebé mak, inan-aman ne'ebé hakiak bibi iha foho, bibi mai fali, halo bokur, bibi iha fa'an ne'e ne'e la bokur. Ruin mak barak, na'an la iha. Tanba bibi ne'e badiu la'o bá la'o mai la'ós ninia bibi ida. Bibi ne'e nia mak ninia bibi mas buka hahán rasik. Karau ne'e dehan ninia mas buka hahán rasik, la'ós fó han. I la para, la hamriik para han. Hamriik han para nia bokur, nia isin ne'e sa'e. Ida-ne'e la'o bá la'o mai, badiu i depois mai fa'an tiha, iha Comoro ka, iha Becora ne'e. Entaun atu dehan katak se iha foho, ita bele halo restaurante, bá halo sat. Ha'u la hatene Unitál iha restaurante estudante nian ka lae. Warung estudante nian ka lae. Fatin print estudante nian ka lae. Percetakan estudante nian ka lae. Kooperativa estudante nian ka lae. I depois kuandu remata estudante, nia nafatin membru kooperativa ne'e la'o ka lae. Se ita la halo buat sira-ne'e iha ita-nia oin, difisil. Paun sei la mai, ita tenke halo paun rasik. Ema bele fasilita fó trigu. Bele iha mákina halo paun, mas paun ne'e ita tenke halo rasik. Se ita hanoin hotu hanoin dehan han paun de'it, sei halo, ne'e problema. Ne'e hanesan konsellu ida la'ós hanesan vise-primeiru-ministru ne'e. Hanesan imi-nia maun ida, katak ita tenke esforsu maka'as liu, lae ita tenggelam. Ita bele to'o cum laude iha Amérika, cum laude iha Austrália. Mai iha ne'e ó fó tugas, nia tama matenek ona, nia ko'alia inglés hatene, portugés hatene. Ho arrogante ida-ne'e nia la servisu ida. Asesór nia fó laporan di'ak, mas laporan falsu mak barak. Tanba nia la baruk-teen, la tun ba haree dadus, data. Stunting ita-nian sai tiha 47%. Ha'u dehan 47% ne'e nasaun ne'e perigu laran. Tanba se 47% labarik ne'e maka beik-teen hotu, entaun nasaun ne'e ba oin oinsá. Tanba stunting ne'e liuliu ataka ba kakutak ne'e. Kakutak menus hanoin, menus ideia, menus kriativu. Ami mós loloos ne'e stunting. Tanba sá hahán la iha. Ami han konta ho batar musan. Maibé, ami orgullu ba ami-nia inan sira. Tanba sira konsege fó susu ne'e to'o liu 12 meses. Balu to'o 15, balu to'o 18. Husi susubeen inan nian ne'e mak halo ita-nia kakutak ne'e bele rezerva iha. Isin badak tiha la'ós naruk, la'ós ain-aas. Tanba ami luta laran ne'e barak inan-aman bele ain-aas mós, ami sira badak tanba nutrisaun la iha, hahán la iha. La'ós nutrisaun, hahán de'it la iha, la'ós de'it nutrisaun fali la iha. Agora ne'e ita dala ruma hahán iha, mas la'ós nutritivu. Tanba ita mak gosta duni hahán ne'ebé la nutritivu. Ida hahán ne'ebé ke tau iha jeleira ne'e la nutritivu ona, mai husi liur, mak ayam potong ne'ebé ke mai husi Brazil, kleur ona, mas ita dependente ba ida-ne'e. Foos ne'ebé ke ita bele kuda iha ne'e, mas ita dependente hodi. Ohin pergunta sira ba progresu ba dezenvolvimentu agrikultura ne'e oinsá. Uluk ha'u-nia tempu ha'u fó tratór, ha'u fó materiál para atu apoiu, para matenek sira tama. Mas difisil. Governu sira tuirmai la kuidadu materiál sira-ne'e aat. I depois fó sala nafatin ha'u dehan, ha'u sai tiha ona mós fó sala ha'u dehan. Nusá mak tratór ne'e aat tiha tanba sos, be tratór uluk di'ak ne'ebá, kareta ida ba ó sa'e mós uluk di'ak, mas agora ó mak sa'e tiha, i depois ó fó sala fali ha'u. Entaun fó fali ministru ne'e para sei umur hidup para ha'u kaer ne'ebá para bele dehan ha'u mak halo nafatin. Mas sira uluk ida produsaun sa'e, maibé ne'e tenke iha koneksaun ba merkadu. Kuandu merkadu ita la elabora, produsaun sa'e la fa'an, ema lakohi halo ona. Ida-ne'e mak akontese. Tanba ne'e mak kooperativa produtór, produsaun ne'e importante. I ba merkadu, i mobiliza. Ema hotu tenke sai membru kooperativa iha kraik. Agora ha'u promove hela iha dezenvolvimentu rurál ba kooperativa ne'e. Para bisnis iha kraik, restaurante iha kraik ne'e, iha kafetaria. Tanba osan iha kraik iha ona. Liuhusi ne'ebé? Ferik ho katuas sira. Ferik katuas sira, 60 anos, 60 dólar. 70 anos, 80 dólar. 80 anos ba leten, 100 dólar. Osan hira mak ba ne'ebá? 200 milhões kada tinan, veteranus nia osan. Veteranus ne'e barak la iha pasaporte. Nia hela iha Baguia, nia hela Matebehun, nia iha Fatumea, nia iha Fatululik, nia iha Lolotoe. Nia sei hodi osan ne'e ba, kuandu menu ne'e fa'an iha kraik iha. Mas se lae, maka nia halo hotu iha Timor Plaza, i depois mak fila. Halo hotu iha Dili mak fila. Ha'u-nia família sira dala ruma hola fahi atu ba Luro, ohin alin ida husi Luro ne'e halo perguntas. Fahi atu ba Luro, sosa iha Vemasi. Tanba ne'e fahi mura, be folin tuur ne'e. Be fahi ne'e iha Luro labele hakiak ka. Se fahi de'it ó sosa iha Vemasi, entaun iha Luro ne'e ó atu hetan osan husi ne'ebé? Tanba ita la'ós halo fábrika osan, ita tenke loke fábrika usaha produtu ne'ebé ke sosa osan. Para osan bele tama barak. Ninia hukum ne'e mak ne'e, se ó fa'an sasán, osan tama, se ó be simu sasán, osan mak sai. Ya. Fila fali ba responsabilidade governu ne'e. Ya, planu estratéjiku ne'e ita la'o, mas ita sempre review. Review para dinamiza. Liubá, governu, oitu governu konstitusionál, komesa ona para atu review. I agora prosesu nafatin haree. Ordenamentu territoriál, ne'e tenke la'o. Tanba sá mak desentralizasaun politikamente ita lansa ona. Mas ladún la'o iha kraik. Tanba presiza jestór, presiza lideransa, presiza administradór. Iha aldeia de'it mós partidu han malu ne'e. Ninia partidu ba ukun hanesan estadu ne'e ninia partidu nian ona. Ne'ebé nia lalin malu, ne'e tenke ba ninia partidu. Ita-nia ukun hanesan ne'e ita la avansa. Tanba de'it ema partidu diferente, izola tiha nia. Ou ita bá ukun emprezáriu ida ne'ebé mak ita hatene nia ne'e partidu seluk. La selu, lalika selu ida. Husik nia bangkrut tiha. Ó bangkrut ne'e sidadaun ida. Ida-ne'e líder sira ne'ebé ke la hatene moris iha demokrasia. Ita ohin dehan katak Estadu ne'e Estadu republikanu ou Estadu demokrátiku. Opsaun, partidu, multipartidu, multi arte marsiais, multi organizasaun, mas ita maun-alin. La'ós hanesan UDT, Fretilin, uluk ne'ebé tenke sira tiru malu fali, oho malu fali, i povu mak oho malu barak liu duké líder sira. Bolu tan Indonézia mai, hansip iha, tentara iha, milísia iha, autonomista iha. La'ós sira-nia kulpa. Ema fó hela ukun-an ne'e, Revolusaun da Flores ne'e, fó dehan imi Timor bele mós liberdade, menentukan imi-nia nasib rasik, menentukan imi, determina imi-nia nasaun. Ita-nia la iha, halibur malu iha partidu ida-idak, i depois la konsege organiza partidu ne'e di'ak. Oho malu to'o fali kraik. Odi malu to'o fali kraik. I Indonézia tama mai, ita fó sala ba milísia, i Indonézia la mai karik autonomista la iha ida. Tentara mós la iha, hansip mós la iha. Mas tanba Indonézia mai buat ne'e iha. Ha'u la fó sala ba buat ne'ebé ke liu ona. Ne'ebé ita tenke memaknai buat ne'ebé ke liu ona. Katak labele tan ona. Labele tan partidu, ó hirus malu, ó odi malu, ó tuda ema nia uma. Kona-ba saida nian? Ó la komprende, nasaun ne'e proklama ho Repúblika Demokrátiku. Ó-nia mentalidade ne'e seidauk moris iha Repúblika Demokrátiku nia laran, ó ne'e monarki. Ó ne'e hakarak ó mak di'ak de'it, ne'e só liurai. Ó-nia partidu mak manán de'it, ne'e liurai. Ó mak ukun mesak de'it, ne'e liurai. Ema labele kritika ó, ne'e liurai. Mas to'o iha aldeia mós situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita sempre dehan reforsa husi aldeia. Dimensaun polítika, dimensaun ekonomia, dimensaun sosiál, dimensaun kulturál i identidade, karakter, tenke forma husi kraik mai. Para ita bele hakotu husi leten. Tanba ne'e, ensinu iha ha'u-nia okos mós, iha ha'u-nia koordenasaun, orienta nafatin para atu privadu fali, atu Estadu hadi'a an nafatin, infraestrutura hadi'a an. Rekruta nafatin profesór sira ne'ebé ke didi'ak. I ohin loron ne'e dijitaliza ona. La presiza mestre ne'e. Profesór doutór iha Oxford, profesór doutór iha Harvard, bele hanorin. Kuandu imi iha dijitalizasaun, iha aula sira ne'ebé ke bele monta para bele ida-ne'e iha. Para bele hanorin husi jarak jauh. Maibé asistente iha ne'e, asistente ne'e bele PhD foun. Seidauk pernah hanorin, sai tiha PhD, asistente lai, la'ós ba langsung dosen. Para nia hanorin, hadi'a. Ne'e husi parte governu tenke hadi'a. I parte husi governu haree katak. Maibé atu dehan katak prioridade ka lae, ne'e la iha diskusaun. Prioridade, iha planu estratéjiku tau. Maibé tanba sá mak dala ruma osan la tau boot. Iha problema maka ita prioridade tau, mas estrada ita halo to'o fali, ita ukun-an to'o agora mós estrada seidauk remata. Ukun-an to'o agora mós eletrisidade fatin balu seidauk tama. Entaun ita tenke mantein tama ida-ne'e hotu. Mantein hala'o ida-ne'e. Dezigualdade mosu nafatin. Ohin dehan hanesan ne'e. Ita dehan Estadu republikanu ne'e povu mak sai sentru. Maibé povu sei halerik hela. Ida ne'ebé ke prezidente, primeiru-ministru, ministru ne'e povu ida iha Estadu republikanu. Entre povu ida, hili fali povu ida para sai líder. Ne'e maka Estadu republikanu. Estadu republikanu la iha klase ida. Se imi hamosu klase, ida-ne'e mak ita hakarak kria klase. La iha liurai. Liurai ne'e mak raan ne'e turuk, turun-temurun ka, ou tun ba jerasaun ne'e nia ukun. Ida republikanu, povu la ketak ida. Imi haree dala ruma deputadu, imi baibain imi haree nia na'in ba kuru-kuru, iha ne'ebá hela, joga hela, joga hela. Derrepente loron ida nia sai deputadu. I depois imi hakfodak tiha. Hai, ó ne'e joga futu-manu, joga kuru-kuru maka'as, halo nusá mak ó sai deputadu tiha. Be ne'e nasaun republikanu demokrátiku ne'e se povu hili ida be kuru-kuru, nia mak kuru-kuru, mas nia halo solidariedade, nia apoiu, nia ajuda ema, i depois ema dehan, ema di'ak ida-ne'e husik ba deputadu tiha. Nia bá tiha. Husi ó-nia angle, husi ó-nia uklu ne'e, ema ne'e la di'ak, tanba baibain ó bá be kuru-kuru ne'e buat tama ne'e, ne'e bá hela. Mas husik ema seluk ne'ebé ke ema apoiu, nia apoiu, osan ne'e nia apoiu ema, ema haree didi'ak. Maibé demokrasia ne'e ezije rasionalidade, la'ós emosaun. Tanba ne'e mak presiza, se ezije rasionalidade, programa di'ak mak tenke manán, la'ós emosaun. Tanba ne'e mak ita dehan povu. Ida be ministru, ida deputadu, mós povu nafatin. Tinan 5 de'it, hotu tiha ne'e fila fali ba povu. Uluk imi-nia mestre ne'e, vise-ministru edukasaun. Agora imi-nia mestre, imi-nia dosente. Nia sai ona, tinan 5 hotu ona. Ami ne'e mós sa'e tun, sa'e tun hela. Ne'ebé nafatin povu ida. La'ós ona sai ona be iha republikanu ne'e, la iha kelas liurai, la iha kadeira permanente, kadeira ne'e kadeira povu nian. Entaun, ó ne'e ó tuur bá, mas minutu ne'e duni ó. To'o tinan 5 remata ona. Sorte to'o tinan 5, maibé ó bele tinan 1 remata. Ó bele tinan 2 remata. Uluk ha'u iha ministru agrikultura, tinan 5 kompletu, tinan ida fali ne'e, hala'o tinan 2 de'it. Tenke sai. Tanba presiza iha remodelasaun, iha momentu ne'e, ita tanba defende fronteira marítima, governu CNRT ho PD presiza Fretilin tama para fó apoiu luta ba fronteira marítima. Ya, ita dehan, ha'u dehan, fronteira marítima ne'e importante liu duké kadeira. Kadeira ó bele hetan, mas ó lakon ona fronteira marítima, selamanya ó la hetan ona. Susar. Difisil. Fronteira marítima ne'e nasaun barak nunka rezolve. Nafatin sengketa de'it. Entaun, ne'ebé atu dehan katak, ida-ne'e konseitu Estadu republikanu ne'e importante. Lae ita hanoin konseitu Estadu republikanu ne'e, iha liurai ida ka ó ukun-na'in ne'e ketak ida, kelas ida. Ne'ebé nia ukun ona, nia oan sei ukun. Se nia prepara nia oan didi'ak, tanba nia oan mós povu ida. Se nia kaderiza, nia prepara, nia mós bele dalan para atu bá. Oke, prioridade estratéjiku sira. Ohin alin ida husu. Ya, prioridade estratéjiku mak ohin ha'u esplika. Iha prioridade barak. Maibé ita tenke ordena, tenke arruma para pontu por pontu. Prioridade primeiru, kapitál sosiál. Ohin ha'u esplika tiha ona. Edukasaun, saúde, iha hotu kapitál sosiál. Sosiál, iha hotu kapitál sosiál. Tanba ne'e ema ne'e sentru, ne'e la iha diskusaun. Ne'e la'ós partidu nia programa. Ita-nia ukun ne'e sentru mak povu duni, bainhira ita ko'alia republikanu. Bainhira ita ko'alia demosokratia. Demosokratia ne'e Plato, Aristóteles la aseita. Nia dehan aristokrasia mak di'ak liu. Tanba saida? Povu mak menentukan, povu mak hili, maibé iha momentu ne'e gregu ne'e, povu ne'e kakutak la matenek. Entaun sira fiar buat ne'ebé maka la di'ak mós sira dehan mak ne'e ona, entaun nia mak manán. Tanba la sukat husi maioria ka minoria, ema haree de'it husi maioria. Ne'e mak ema balu dehan, iha ró ida nia laran se ema ne'e kakutak beik mak barak, ne'e ró ne'e bele baku fila. Entaun, sira dehan dezastre ba demokrasia. Ne'e mak sira hamosu aristokrasia. Aristokrasia ne'e klase ida ne'ebé maka aprende filozofia, aprende matenek. Aristo. Ne'e mak hatún krasia ne'e ukun. Entaun matenek sira ne'e mak tenke ukun. I matenek sira ne'e umanista, hadomi, i fó kuidadu ba ema, entaun sira bá ukun tiha. Mosu fali mai nia oan sira, bolu timokrasia. Hadomi tiha fali ukun ne'e, hadomi osan, lakohi sees, mas la peduli ona povu. Timokrasia. Entaun revolusaun mosu fali. Revolusaun mosu tenke fila fali ba demokrasia. Maibé ho kritéria demokrasia rasiosinio, la'ós ona emosaun. La'ós de'it hili kualkér, naran hili de'it, hili de'it lae. Hili ho programa, hili ho vizaun, hili ho ema ne'ebé ke bele hodi. Ho ninia onestidade. Ida-ne'e mak mai ho John Locke hafera tiha demokrasia reprezentativu. Nia hamosu uluk demokrasia reprezentativu. Tanba ne'e maka nia fahe trias polítika ne'e, nia dehan yudikativu, ezekutivu, ho federativu, lejizlativu, ezekutivu ho federativu. Yudikativu tama ba ezekutivu nian. I depois, John, ya. José Rousseau, nia dehan katak, lae, tenke halo kontratu. Tanba ukun ne'e povu nian tenke kontratu. Mas kontratu ne'e tenke tinan-tinan. Nia la aseita eleisaun ne'ebé ke kleur. De kontratu sosiál. José Rousseau nia prinsípiu. Maibé, ho kontratu, ho demokrasia, governasaun ne'e ladún la'o di'ak. Entaun, A1 mai fali, dehan katak Thomas Hobbes dehan nasaun Leviatan, negara Leviatan. Leviatan ne'e katak nia tenke iha podér, nia tenke iha autoridade. Tanba nia ne'e prematur, moris prematur, ta'uk, nia ema Inglaterra, iha tempu nia moris, invade Inglaterra. Tanba liurai ho parlamentu fahe malu. Entaun, ida iha ne'ebá maka to'o mai fali ita, ita haree katak, i depois ema hadi'a fali demokrasia, uza fali pilár tolu ne'e, ita demokrasia direta, tanba eleisaun direta. Hamosu demokrasia reprezentativu iha parlamentu. I parlamentu ne'e kontinua para atu bele, labele ko'alia de'it parlamentu ne'e, partidu sira-nia interese, líder sira, deputadu sira, maka iha rejimentu parlamentu, tau para kinta, sesta, sábadu, domingu ne'e, iha kontaktu eleitorál. Para demokrasia partisipativu ne'e mosu iha ne'ebá. Iha lei sira ne'ebé ke iha interese públiku barak, tenke konsulta. Entaun mosu iha ne'ebá. Entaun demokrasia partisipativu. Maibé ita mós iha demokrasia deliberativu. Katak asuntu sira ne'ebé ke importante ba ema nia moris. Igreja Katólika, muçulmanu, kristaun sira, universidade sira, NGO sira, importante para delibera desizaun boot sira ne'ebé ke liga ba nasaun. Entaun, ida-ne'e maka atu dehan katak, ohin dehan partisipativu nafatin, ale partisipativu. Ita-nia métodu ne'e iha ona, konteúdu ne'e maka, dala ruma deputadu, dala ruma partidu, la bá konsulta ida. Bá konsulta tiha mai ko'alia ninia interese fali. Halo nia interese. Ne'e individuál. Tanba ne'e mak seletivu. Seleksi ho ketat wainhira ita halo eleisaun. Kalkulasaun rasionál i ketat wainhira ita hili, wainhira ita tu'u bá. La'ós bá naran-naran tu'u de'it. Ne'e mak partisipativu ne'e mosu iha ne'e. Iha ne'e mós ko'alia kona-ba transparénsia, luta kona-ba korrupsaun. Ne'e importante. Ita bele haree katak iha situasaun sira, sistema ne'e mak mosu tiha hanesan ne'e. Mas ita tau KAK para atu haree de'it. Ita mós iha Tribunál de Contas. Tribunál de Contas para atu halo kontas ne'e beibeik. Tanba ukun la'ós iha ministru de'it. Dala ruma iha diretór mak halo sala. Dala ruma orienta tiha mak halo sala. Uluk Ato Conceição nian. Nia bá, nia deside tanba iha ne'ebá foos la iha Vemasi. Bá kompañia ne'e atu fa'an foos tuir folin ne'ebé maka ministru deside. Mas bá to'o iha ne'ebá nia halo karun tiha. Halo karun tanba nia mak keuntungan. Entaun ema kesar. Sé mak kona, ministru mak kona. Padahal loloos ne'e iha kraik iha ne'ebá. Tanba iha ne'ebá mak la tuir regra. Kompañia ida manán la tuir regra iha ne'ebá. Mas ita nafatin promove ida-ne'e tanba ne'e importante. Ha'u hanoin ne'e presiza konsiénsia. Se ó iha kareta Prado ida iha uma, halo nusá mak ó tenke sa'e fali Prado governu nian. Se ó iha uma ida di'ak ona, nusá mak ó tenke hela fali uma governu nian. Ne'ebé ne'e mai husi individuál konsiénsia. I ne'e ha'u la responde, ne'e depende fila fali ba ida-idak para atu haree. Estadu ne'e ó sente ó-nian, ó fakar an, ó luta, ó tenke rasa memiliki Estadu ne'e. Tanba ne'e mak ha'u nunka tau ibun hanesan ba fundadores sira hanesan Maun Taur ka, Maun Mari ka, Maun Xanana ka, Maun Ramos Horta ka, Maun Lere ka, ko'alia kona-ba korrupsaun. Se sira la fó kakorok karik mina ne'e iha. Ninia oan sin, jerasaun ami-nian ikus sin. Mas ida ne'ebé mak saida ne'e, depende. Se nia iha konsiénsia katak Estadu ne'e ninian. Nia kuidadu Estadu, ho nia fuan, ho nia laran, ho nia totalidade. Tanba mate ne'e ita la hatene bainhira mai. Derrepente mai ó bá ona. Maibé ó-nia legasi, ó-nia totalidade, ne'e mak ó rai. Para espíritu ba jerasaun foun, para atu bele kontinua nafatin. Estadu responsabilidade, ya, ne'e ha'u hanoin iha planu responsabilidade morál, étika, iha planu ita tau tiha ona ne'ebá. Buat hotu planu ne'e di'ak, implementasaun operasionál, ne'e maka sei falta barak. Ida orsamentu ne'e la to'o para ita bele halo implementa hotu. Maibé ita esforsu nafatin. Entaun, alin sira, oan sira, ha'u-nia mensajen ikus mak ne'e. Bele gedung di'ak to'o iha ne'ebé, profesór di'ak to'o iha ne'ebé, la menjamin katak ó bele matenek. Ó-nia susar só ó esforsu. Matenek uitoan, mas ó esforsu, ó sei kualidade, ema kualidade. Maibé ó-nia matenek barak. Imi haree de'it, Maun Xanana, nia tamat SMA de'it. Mas bainhira, nia úniku ne'ebé líder ne'ebé atu tenke organiza ona, nia organiza. I nia aprende, bainhira nia iha militár. Aprende husi ida-ne'e, nia orienta militár sira. Aprende husi ida-ne'e, nia ohin nia hetan doutór honorárius ne'e hira kedan. Universidade terkemuka sira. Tanba sukat ona ninia matenek ne'e to'o ne'ebá maka fó doutór honorárius. Doutór honorárius ne'e ne'e ema elite mak bele fó. Maibé la'ós nasaun sira hanesan ita-nian de'it maka ema fó ida-ne'e. Paul Keating, Primeiru-Ministru Austrália. Nia la'ós ba universidade, nia SMA de'it. Mas ohin nia, depois de Primeiru-Ministru, nia hanorin, nia iha títulu profesór, hanorin nia universidade, sein eskola iha universidade. Sein eskola iha universidade, mak nia hanorin universidade. Tanba ninia matenek ida ne'ebé nia nu'udar Primeiru-Ministru ne'e setara ho PhD, setara ho profesór doutór. Tanba ne'e mak esforsu individuál ne'e importante liu, buat ida diploma ne'e formalmente. Nia legalmente fó duni katak ó iha lejitimidade ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka kuidadu sai PhD. PhD ne'e responsabilidade. Tenke peskiza, tenke ko'alia, tuir PhD, la'ós tuir fali S1 nian. S1 ona, labele tuir ko'alia hanesan SMA fali. Tanba ó la mempertanggungjawabkan ó-nia siénsia, ó-nia ilmu ne'e. Ha'u-nia kolega sira ba ida profesór tiha ona. Na'in hira ne'e PhD hotu kedan, husi Japaun. Sira dehan hanesan ne'e. Agora universidade ami mak kaer. Nusá mak ó la mai para aumenta tan PhD, jarak jauh de'it. Ha'u dehan ba, S1 ida be ha'u estuda ho imi. Ha'u seidauk uza hotu ba ha'u-nia rai ne'e. Aumenta tan be PhD, dala ruma nakonu tiha ona kakutak ne'e, toba la dukur tanba hanoin barak ne'e. Ne'ebé siénsia formalmente sa'e, ne'e la menjamin ó-nia matenek, maibé esforsu imi-nian. Esforsu iha kasan. Bainhira inan-aman la iha osan, labele husu beibeik inan-aman osan. Esforsu buka osan. Hakaas an, bisnis iha Dili laran ne'e iha hela. Iha fatin barak iha hela. Iha rurál, iha bisnis. Maibé ita mak la kria. Ita dala ruma ita-nia matan ne'e mak la'ós bisnismen nian. Matan ne'e mak la'ós potensiál para atu haree dehan ne'e bisnis ida ka lae. Imi haree istória ema riku sira, mai husi susar, maka bele rai sei riku. Trump sira-ne'e ema barak. Oan sira mak goza, maibé barak, emprezáriu barak ne'ebé ke riku ne'e. Imi haree ahli be komputadór ne'ebé maka agora saida, nia lakohi fó osan ba nia oan. Nia dehan ó tenke usaha rasik. Tanba riku ne'e iha ó-nia kakutak, riku ne'e la'ós iha materiál. Ó bele manán SDSB, maibé tanba ó-nia kakutak ne'e la'ós riku, 100.000 ne'ebé ke ó manán ne'e la kleur hotu tiha. Tanba ó bá han, ó bá hemu, ó bá estilus, ó bá sosa kareta, karun, buat sira-ne'e hotu, depois hotu ona. Tanba ó la prepara an. Maibé ida ne'ebé ke prepara an husi ki'ik, husi susar, ne'e oportunidade. Bainhira imi ne'ebé ke la'o ain, bainhira imi ne'ebé ke susar, justru ne'e oportunidade para ó atu sa'e tanba ó hatene. Husi ó-nia pasu ida ne'ebé ba oin, hanesan Singapura. Bainhira bee la iha muda tiha nia, ohin nia destila bee, antes nia sosa bee husi Malaysia. Bele. Israel ema ataka beibeik nasaun ki'ik, nasaun ne'ebé ke dehan, lae, ne'e Palestina nian, la'ós Israel nian. Sira eziste. Tanba ne'e ha'u-nia alin sira, ita-nia esforsu hakaas an, ne'e maka fó signifika i fó ita-nia pasu ne'ebé ke diferente. Se FALINTIL sira buka hahán de'it, sira tun mai rende hotu ona. Ita la eziste ona. Maibé tanba komitmentu ne'ebé maka atu kontribui ne'e maka'as, i raan turuk ba sira-nia isin, i hatuur ba iha dixiplina, hakaas an, esforsu. Entaun, imi mós estuda mós hanesan. Se imi dehan, ha'u mak poténsia duni, ha'u mak hodi rai ne'e, agora kedan ó lidera ona, agora kedan ó memimpin ona, agora kedan ó-nia sita-sita ne'e tenke iha, ó atu sai saida, ó-nia mehi ne'e, ó atu sai deputadu ka, ó atu sai enjeñeiru ka, ó atu sai doutór ka, ó atu saida ne'e, tenke hahú kedan husi kraik mai. La'ós iha tiha leten mak foin ita bá ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin, iha buat balu ne'ebé maka karik seidauk responde, ha'u sesta-feira ne'e nakloke para ko'alia ho komunidade. I bele mós konvida ha'u mai ba asuntu ne'ebé khusus de'it. Por ezemplu, ba edukasaun de'it, ou ba saúde de'it, para labele vizaun Estadu ne'e luan, ne'e ita ko'alia buat hotu-hotu. Entaun, ne'e pergunta espesífika, maibé tempu ne'e la to'o para atu responde ida por ida. Mas atu dehan katak imi ne'e la'ós konseitu Timor nian. Imi importante, imi mak idéntiku mudansa, imi mak futuru nasaun nian, ne'e globál. Iha rai ne'ebé-ne'ebé, joven mak muda. Ami mós uluk muda ho joven. Ita bele haree, maun Mari, maun Xanana, maun Horta, sira mós uluk proklama ita-nia independénsia ne'e ho idade joven. Ho 20 anos, ho 22, ha'u 18 anos ne'e komesa lidera, komesa iha klandestina forte, 19, 20 anos. 21 anos, komesa lidera ona demonstrasaun. 28 anos, ha'u bá ona Asembleia, 29 anos, tama Asembleia Konstituinte. Hakerek ona, funda ona nasaun ida-ne'e ho Konstituisaun ne'ebé mak hakerek, asina ne'ebá. Sekretáriu Jerál partidu. Ne'e hanesan ezemplu ki'ik ida. Katak imi tenke esforsu haka'as an. Ne'e mak dala ruma imi la'o, la'o ida santai, la'o ida halimar, ne'e susar. Imi-nia maun sira iha Inglaterra. Ne'e ka sa'e komboiu ne'e halai. I komboiu ne'e tenke tun lalais, tanba 5 minutos de'it para nia para. Ó la bá tun lalais, komboiu hodi ó halai tan fali. Apalagi tanba kalan ó la toba lalais, ne'ebé ó dukur hela komboiu laran, nah, to'o ne'e fatin, nia liután. Ne'ebé ezije dixiplina. Ita bele haree ita, Japaun kuandu ataka ho atom ho iha Nagasaki, japonés ne'e dehan saida, mestre hira mak sei moris. Liurai ne'e husu de'it mestre hira mak sei moris. La'ós forsa Japaun hira mak sei moris. Nia dehan mestre hira mak sei moris. Nia hitung de'it mestre. Tanba úniku mestre maka forma fila fali ita para sai ema. Ita hotu ne'ebé ke sai líder ne'e rezultadu obra mestre nian. Tanba ne'e mak ita tenke orgullu ho mestre sira. Sira ne'ebé ke panggilan sai mestre, sai dosente. Entaun, maka ne'e, parabéns ba ita hotu. Perguntas balu karik la responde ka imi balu hanoin atu husu tan. Ha'u-nia telefone nakloke, ha'u-nia staff sira ne'e, imi bele komunika, ita bele diskute, ita bele ko'alia. Tanba rai ne'e ita hotu nian. I imi mak sei kontinua fó rai ne'e ba oin. Ne'ebé ko'alia ba malu importante. Ami sira troka malu, tinan 5, tinan 5. Saida mak ami bele halo, ha'u dehan. Dala ruma ema ko'alia barak, mas saida mak ita bele halo, depende mós aprovasaun orsamentu ne'ebé ke ita iha. Obrigadu, parabéns dala ida tan ba imi hotu. Bem, a sessão de discussão foi concluído. Agradeço ao orador que forneceu material muito valioso e também aos participantes que participam ativamente da discussão. Espero que o que recebemos hoje possa ser útil para todos nós. Finalmente, como moderadora, me desculpe por todas as deficiências ao orientar este evento. Muito obrigada. Com meu respeito, convido a Sua Excelência tome o seu lugar. Em seguida, tempo devolvido para o protocolo. Dala ida tan, obrigadu barak ba Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Señór Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, ne'ebé hato'o ona ninia aprezentasaun furak liuhusi semináriu ida-ne'e. Ami agradese wa'in mós ba moderadora, ne'ebé modera ona sesaun ida-ne'e to'o remata. Ajenda tuirmai, sei iha dansa kultura husi estudante UNITAL sira. Tanba ne'e tempu nafatin ha'u konvida. Ita-nia basa liman ba estudante UNITAL ne'ebé halo ona aprezentasaun dansa kultura hodi anima ita ba sesaun ida-ne'e. Sesaun tuirmai sei iha asina akordu entre Ajénsia Tatoli IP no mós husi Universidade UNITAL, ne'ebé sei servisu hamutuk iha área edukasaun no mós área komunikasaun. Atu konkretiza ita-nia nota kooperasaun ida-ne'e, ha'u konvida kedas Prezidente Ajénsia Tatoli IP atu hakat mai oin. Nune'e mós Magnífiku Reitór UNITAL, ne'ebé sei asiste husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál. Ita-nia basa liman maka'as liután. Konvida atu tuur fila fali iha fatin. Tuirmai sei iha dansa kultura ida tan husi estudante Fakuldade Ekonomia, antes ita termina ita-nia sesaun ba edisaun ohin. Entaun, ajenda ikus liu maka sei iha sesaun foto. Sesaun foto hamutuk ho ita-nia oradór prinsipál. Ha'u konvida Vise PM atu hola fatin iha oin. Magnífiku Reitór, Prezidente Ajénsia Tatoli. Depois, estrutura UNITAL, Vise-Prezidente Ajénsia Tatoli na'in-rua, no mós estrutura Tatoli nian. Atu hola fatin iha oin hodi foto hamutuk, sesaun foto hamutuk. Depois sei foto hamutuk ho estudante sira.